akked temɣart-is Nna Taseɛdit, atan sekkren-tt diɣen. Si Leḥlu: Nniɣ-am ihu, bla Rebbi rien du tout. Et puis d nekki i yelsan aserwal-agi, mačči d kemmini. Nna Taseɛdit: S tserwalt neɣ bla taserwalt, la k-qqareɣ d nekki i d tigejdit i yebna uxxam. Ɛyiɣ di txerbicin-ik. Si Leḥlu: Axxam ara tkecmemt. Ihuzz aqerruy-is, iwet anyir-is, yenna-yas: Akken i s-yenna Ccix Ɛli Buzid, kecmen-tt leǧnun. Nna Taseɛdit: Eyyaw ad twalim ar wanda yessaweḍ Ccix Ɛli Buzid-nni-inek, ḥseb-it am kečč. Si Leḥlu: Anɛam ih, ssawḍeɣ yerna d tidet. A dadda-m ttcawaren-tt medden. Ih, a dadda-m ɛamayen iwet Ccix Ɛli Buzid a tifelfelt. Ih, 60 ḥizeb-nni atna dagi. C'est-à-dire deg uqerruy-is. Ad tɣiḍ ass-agi tura imi tettwaliḍ xeddmeɣ s tfucal iɣallen-iw dɣa dayen. A Si Leḥlu i yi-qqaren nekkini. Nna Taseɛdit: Ad ak-id-tas kra n teqriḥt. Si Leḥlu: Deg uqerruy-im ncallah. Nna Taseɛdit: Ay ass amcum deg i k-uɣeɣ. Si Leḥlu: Iwumi theddreḍ? Deg wass-nni ur walaɣ tafat. Nna Taseɛdit: Ad ternuḍ taqemmuḥt, ḥmed Rebbi imi i tt-tesɛiḍ. Yettak irden i yir tuɣmas. Si Leḥlu: Ah, iḍ amezwaru ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ-t yeɛni. Arǧu inebcaren neɣ mulac ad d-skefleɣ. Nna Taseɛdit: Tawaɣit-ik, acu ara d-skefleḍ? Si Leḥlu: Ah, dayen tura, beddel awal. Ah, kemm teẓriḍ, nekk ẓriɣ. Ah, ass-nni d kemmi i iḥemden Rebbi imi i t-tufiḍ. Nna Taseɛdit: S wacu ara ḥemdeɣ Rebbi imi k-ufiɣ? Terriḍ-iyi axxam d asemmaḍ a ddeɛwessu, ay axeddaɛ yeččan taḥawact. Si Leḥlu igzem-as awal: Arǧu, ur mečči ara nekkini, d tissit kan i m-swiɣ ciṭiṭuḥ. Nna Taseɛdit tettkemmil: Ayen deg i tweɛɛaḍ tneḥleḍ-tt, yiwwas ad tegluḍ ula s leḥyuḍ. Si Leḥlu: Isla-s kan. Nna Taseɛdit: Tegliḍ-iyi ula s wusu. Si Leḥlu: Ih, akkagi i beɛd tettenkareḍ zik. Nna Taseɛdit: Ah, ax tura ečč-iyi aglim-iw. Si Leḥlu: Aglim-im mačči d nekk ara m-t-yeččen, d aɛekkaz-nni ara m-t-yeččen. Nna Taseɛdit: I usenduq-nni n wasmi ddiɣ d tislit, ha, tezzenzeḍ. Si Leḥlu: Ih, asmi ara ɣ-fken tamezduɣt deg Lezzayer, ad tifsus teɛkumt mi ara ndiminaji. Nna Taseɛdit: Seg ṣṣbeḥ ar tameddit, ccrab, ddiminu, d ayagi kan ay tessneḍ. Si Leḥlu: Ttekkseɣ lxiq, neɣ tura diɣen? Nna Taseɛdit: Irgazen ttṛebbin dderya-nsen, keččini themmleḍ-ten. Si Leḥlu: Iḥebb Rebbi d kemmini. Ah, tura d nnuba-nwent. Nna Taseɛdit: Rebɛa n warrac-agi i d-teǧǧiḍ deg irebbi-w, am igujilen msakit. Si Leḥlu: Ih, sers-iten ar lqaɛa. Nna Taseɛdit: Qqimen i laẓ. Si Leḥlu: Efk-asen aɛekkaz. Ih, et puis allez, mi ččiɣ swiɣ nekkini acu ara ternum seg-s akkin? Normalement amzun ɣer tɛebbuḍt-nwen i yerra. Nna Taseɛdit: Qqar-as ihi dinna, tenwiḍ ad k-tdum akka? Si Leḥlu: Ah, yelli-s n medden, sɛu leɛqel, ad kem-ihdu Rebbi. Nna Taseɛdit: Ya waɛlik ay aberbac, aberbac yeɛya. Si Leḥlu yečča-tt s wallen, immaẓ-d ar ɣur-s, yeppunti ar ɣur aḍad-is, yenna-yas: A Taseɛdit ucabcaq! Nna Taseɛdit: Telzem-iyi tkeffart ad ak-tebɛeɣ alma tkerzeḍ s lxiḍ. Si Leḥlu: Ahya wiyam, tessneḍ-iyi ur sɛiɣ ara ṭṭbiɛa, u yerna afus-iw yettaɣ-iyi awal. Nna Taseɛdit: Timeqbert i teččureḍ akken, ɣas kemmel-as. Si Leḥlu: Ahya wiyam a tamcumt, atan waqila diɣ yečča-kem-id weɛrur-im. Nna Taseɛdit: 10 deg wallen-ik ad ntun ad rrẓen. Si Leḥlu: Nniɣ-am aql-akem-id tɛeddaḍ tilas. Nna Taseɛdit, cuf lḥenk-is, tewwet lḥenk-is s uḍad-is. Si Leḥlu: Hay, ma ddmeɣ aɛekkaz. Nna Taseɛdit: Keččini? Dɣa thuzz aqerruy-is. Si Leḥlu: Ad tettwiwteḍ. Nna Taseɛdit: Ay asekran. Si Leḥlu: Ad kem-ddzeɣ a tamcumt. Nna Taseɛdit: A ccmata. Si Leḥlu: Ad kem-sbezgeɣ. Nna Taseɛdit iḥmel-d wasif-is, tekkes amendil, imeṭṭawen daxel, tenna-yas: Axaṭer d tarkast ay deg-k, d yir tarasi, d axeddaɛ, d akeddab, d ameɛwaju, a lɛar. Wellah ma teswiḍ akka, tik! C'est-à-dire, iccan-is isṭerḍiqen tuɣmas. Si Leḥlu: Ah bon, ṣafi ihi d aɛekkaz ay tebɣiḍ. Iddem-d aɛekkaz yenzab-itt. Nna Taseɛdit tettɛeggiḍ: Way, way, ay, ay, abbuh! Si Leḥlu: Ṭṭef, ṭṭef, imi d aɛekkaz ay d ddwa-nkent. Zi Belqasem ata yesderbez-d. Zi Belqasem d lǧar-nsen, isla-d i leɛyaḍ, yuzzel-d. Zi Belqasem: Yelha leɛqel, ad ixzu Rebbi cciṭan. Aɛeq jeddi-k ma tɛawdeḍ-as. Nna Taseɛdit: I tura kečči, i ma d nekki i s-yennan wwet-iyi? Zi Belqasem: Ya, ad ken-iɛin Rebbi, ihi. Nna Taseɛdit, nettat tečča-t kan akkenni. Win ay yettwexxir d timendeffirt, nettat tettabaɛ deg-s, tenna-yas: Acu n tɣeṭṭen i tnehreḍ? Zi Belqasem: Ḍelmeɣ, ad kem-ihdu Rebbi, qil-iyi. Nna Taseɛdit: I wi k-yennan acḥal ssaɛa? Zi Belqasem: Ḍelmeɣ, ad kem-ihdu Ṛebbi, iɛin Ṛebbi, qili. Nna Taseɛdit: Ayaw ad teẓrem, Zi Belqasem ḥaca-k a lleft, yebbilizi ad sen-yekkes i yergazen cclaɣem-nsen, ur kkaten ara tulawin-nsen. Zi Belqasem: Uɣal-d ay awal s imi. Nna Taseɛdit: I tura acu i k-id-igren keččini? Zi Belqasem: Ulac. Nna Taseɛdit: Taxxamt-is ur s-yezmir ad tefhem ṣṣleḥ i lǧameɛ. Zi Belqasem: Ha ad am-yeɛfu Ṛebbi, wellah ar d awal, ha wagi acfa fell-as wawal-agi. Nna Taseɛdit: Ruḥ ad tekkseḍ tizit. Zi Belqasem: Lukan d Remḍan ad uẓameɣ cehrayen. Nna Taseɛdit: Yehwa-yi uɛekkaz-agi nekkini. Zi Belqasem: Tin n Ṛebbi a win ihda Ṛebbi. Nna Taseɛdit: Mačči deg uɛrur-ik i ṭṭerḍiqent. Zi Belqasem: Ah, d tidet, eh ben oui. Nna Taseɛdit tessekcɛel s ubeqqa: Ḥaqi, d ayagi ɣef i tettnadiḍ? Zi Belqasem yeṭṭef amag-is, tik, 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 yuɣal ar Si Leḥlu. Semmeḥ-iyi a Si Leḥlu, deg leɛnaya-k, semmeḥ-iyi. Ijmeɛ-as-d aɛekkaz-nni, axaṭer Si Leḥlu nniqal yebra-yas. Zi Belqasem ijmeɛ-as-t-id. Ax aɛekkaz, rnu-yas, rnu-yas ad k-id-ɛawneɣ ma tebɣiḍ. Si Leḥlu: I ma nekk ur yehwa ara ad as-rnuɣ? Zi Belqasem: Ah, ma ur k-yehwa ara? Si Leḥlu: Ma yehwa-yi ad as-rnuɣ, ad as-rnuɣ, ur yehwa ara ad as-rnuɣ, ur s-rennuɣ ara. Zi Belqasem: Ah, swaswa. Si Leḥlu: Alors mačči d kečč ara ikumandi. Zi Belqasem: Ur awḍeɣ ad kumandiɣ. Si Leḥlu: Et puis est-ce que nniɣ-ak-id nekkini as-d ad iyi-tɛawneḍ? Zi Belqasem: A wlidi a Si Leḥlu, taɛatullah. Si Leḥlu: Ay yiwen, teggareḍ iman-ik deg wayen i k-yexḍan. Tecfiḍ amek i d as-yenna Ccix Muḥend? Ur ggar ara iman-ik gar useksu d teṛbut. Ffeɣ, ffeɣ, ad k-issufeɣ Ṛebbi i lqum n wesɣar. Yeɣli fell-as uɛekkaz-nni. Zi Belqasem yeffeɣ yir tuffɣa. Si Leḥlu netta après yuɣal-d ar temɣart-nni-ines. Aha tura kemmini, ah, dayen tura, ayya, iyya tura nemɣafar, ay semḥeḍ ad am-semḥeɣ. Nna Taseɛdit: Aha, teṭṭfeḍ-iyi aɛekkaz, tura ad ak-semḥeɣ. Si Leḥlu: Taqeccuḍt am tagi dɣa kemmi terriḍ-tt d aɛekkaz. Ah, iyya tura ad nemɣafar. Nna Taseɛdit: I, tixer-iyi nniɣ-ak. Si Leḥlu: Amek? Nna Taseɛdit: Tixer-iyi. Si Leḥlu: A kemmi d tafat n ddunit-iw, ih. Nna Taseɛdit: Ah, wa teččeḥ. Aẓ akken, tixer-iyi. Si Leḥlu: Mais sérieux, mazal-ikem deg tigad-agi kemmini? Aha, aha. Nna Taseɛdit: Ṭṭef abrid-ik, ur k-ḥwaǧeɣ ara. Si Leḥlu: Ya tura nemɣafar, ah. Nna Taseɛdit: Ih, axaṭer d keččini, terriḍ-iyi tawenza ar deffir. Si Leḥlu: I bac ma ad uɣaleɣ, ha, ih, atan tura nniɣ-am semmeḥ-iyi. Ih, yettili ssmaḥ, non? Ih, ha, allez. Amɣafar a sidi. Nna Taseɛdit: Ruḥ kan, ruḥ. Après thedder weḥd-s, weḥd-s. Mi xleḍ dar yemma-k, sselɛa n warraw ar d ad txellṣeḍ, yerna ad txellṣeḍ akken yelha. Si Leḥlu: Ziɣ ula d kemmini ixuṣ-ikem ubulun. Xdem-am akkagi tik s uɛekkaz, dɣa kemmini tessamreḍ taluft annect-a. Xdem-am akkagi tik s uɛekkaz, i a taɛeggunt, nekkini imi kem-ḥemmleɣ. Ali tura ad ruḥeɣ ad d-ḥucceɣ i lmal. Ad d-ččareɣ tajmaɛt, ad tt-id-ččareɣ, ad tt-id-ččareɣ, ih. Dɣa yeffeɣ. Nna Taseɛdit, nettat teqqim weḥd-s. Teqqar-as kan: Aha kan, aha, ma tɣileḍ ad ttuɣ lxir i yi-txedmeḍ. S yixef n warraw ar d ad txellṣeḍ kullec. Ḥaca ma ur d ak-ufiɣ ara asurif. Aha kan, tenna-yas, ad s-fkeɣ yiwet n tiyita, tiyita-nni umi ara yecfu i ddumant lqiyama. Alors dagi dinna deg tezniqt-nni kan anda akken yezdeɣ Si Leḥlu. Ɛli n Dulu akked Wejjir, ifellaḥen-nni n Jeddi Yebrahim, ha-t-an tura ma cfan fell-asen. Ih, ifka-ten-id webrid, ttnadin, wissen acu akka la ttnadin. Wejjir: Wa Ɛli n Dulu, wa, wa d lmuḥal. Ihi tura kečči, yella wi tessneḍ dagi deg At Beɛli-agi neɣ ulac? Imi i k-id-ceggɛen d keččini. Ur ẓriɣ ara kan anda ad naf umrabeḍ-agi-inek. Ɛli n Dulu: Jeddi Yebrahim yenna-k ad truḥem ar At Beɛli, ad yi-d-tawim amrabeḍ. Aql-aɣ nruḥ-d ar At Beɛli. I tuḍen yelli-s, ilaq ad s-d-nawi amrabeḍ ad s-yaru. Ipi Ɛmer, i kemm yefka-d Rebbi tawwurt, ah, nekki d aya, d ayagi ssarameɣ. Ssarameɣ ad d-yefk Rebbi ccfa i teqcict ad teḥlu, comme ça, après asmi ara teddu d tislit, ad nerwu seksu. Wejjir: Amek-tt-id dɣa? Ɛli n Dulu: Ih, atan Si Muḥ Umaṭac-nni yeɛǧeb-as i jeddi-k Yebrahim. Ulamma d amɣar, mais yesɛa pension a winnat. Wejjir: Amender nettat ma yeɛǧeb-as. Ɛli n Dulu: Ah, nettat waqila, ameɛna ḥader umi tettɛawadeḍ. Ah, waqila ur s-yeɛǧib ara, ih. Nettat iɛǧeb-as uqcic-nni Izubac, Meḥmud Izubac. Wejjir: Widak-nni d-yusan ass n ssebt? Ɛli n Dulu. Widak-nni d-yusan ass n ssebt, ih, mi alors jeddi yebra, eh ben, winna ur s-yeččur ara tiṭ. Wejjir. Ayɣer? Ɛli n Dulu. Axaṭer winna ur yesɛi ara ṣṣurdi. Nna Taseɛdit teffeɣ-d seg uxxam, terra-d timeḥremt i uqerruy-is, mazal-itt kan akkenni tesdemdem weḥd-s weḥd-s. Aha kan, aha kan, awah, ilaq-iyi ulac din, ilaq-iyi ad d-rreɣ ttaṛ. Ɛli n Dulu akked Wejjir, nutni ttkemmilen dinna gar-asen. Wejjir. I nekkini wehmeɣ, amek akka tura yelli-s-agi n jeddi yebra, wwin-tt ɣer ṭṭbib ulac, wwin-tt ɣer sbiṭar ulac, acu ara s-d-yexdem umrabeḍ tura? Ɛli n Dulu. Ihi tura ad d-yefk Rebbi ayen deg i yella leṣlaḥ, sebɛa n tewwura i yellan deg useggas, ur ttellint ara akkenni deg wass. Nna Taseɛdit, nettat teqqar-as kan: Ah, tura, imi akkagi i s-yehwa, briɣ i nanna-s ar d as-smecḥeɣ taɣebbart. Imi yebɣa tin uɛekkaz, et puis, Nna Taseɛdit tewwet aqerruy-is ɣer lqaɛa, tcax akkenni weḥd-s weḥd-s, dɣa teṭṭampun-iten. A nnbi, ah, semmeḥ-iyi, wellah ma walaɣ-ken-id. Iruḥ uqerruy-iw, ttnadiɣ yiwet lḥaǧa akkenni deg uqerruy-iw. Ɛli n Dulu. Ay axti, yal yiwen d aɣbel i t-yerḥan, ula d nekkni tufiḍ-aɣ-d nettnadi tifin ulac. Nna Taseɛdit. Kunwi mačči n dagi. Tura ma d ayen iwumi zemreɣ ad ken-id-ɛawneɣ. Acu tettnadim akka? Ɛli n Dulu. Ihi ma tɛawneḍ-aɣ wellah ar ɣas, axaṭer aql-aɣ netthummu kan, ay axti tura nekkni nettnadi amrabeḍ win yessnen akka ciṭuḥ i tira-agi. Ma yella win tessneḍ, axaṭer d yelli-s n jeddi yebra i yuḍnen deg wugem, ur kem-ɛniɣ. Wejjir. Ih, ixneq-itt wuccen. Ɛli n Dulu. Yerna kan akka, yiwen wass, newwi-tt ɣer sbiṭar ulac. I tura teggra tagi n umrabeḍ ahat, i nenna-yas, as-d-nawi amrabeḍ ahat, nenna-yas ammer ahat ad d-yefk Rebbi talwit. Nna Taseɛdit texdem-as akka weḥd-s weḥd-s. Ad as-ndiɣ taɣeft i umeɛwaj-nni-inu, ad tewwet menṭeq. Tenna-yas i widak-nni: Atan ihi waqila tesɛam zzher kunwi. Ssneɣ yiwen akkenni, ha d amrabeḍ yerna mačči d tikellax. Mmi-s n Si Muḥend Saɛid At Umeẓyan At Beɛli. Ha tarwa ssnen-tt akk medden. D baba-s i s-tt-id-yeǧǧan, ha ulac wi s-izemren. Ɛli n Dulu. Mmi-s n Si Muḥend Saɛid At Umeẓyan, ih, atan ihi ma yehda-kem Rebbi, mel-aɣ anda ara t-naf. Nna Taseɛdit. Anda ara t-tafem? Ata dagi kan, dagi deg tmazirt umalu. Yyaw a wen-tt-id-sekneɣ, nezmer ad t-nwali syagi. Oh, tana, wihina, wi yettḥuccu leḥcic, d winna, leḥcic, d win. Wejjir. Amek d amrabeḍ yerna yettḥuccu-d leḥcic? Ɛli n Dulu. Ah, leḥcawec-nni-nsen tusa swayes i ttbexxiren i ttɣemmiden. Nna Taseɛdit. Ah, wa ur tessinem ara kunwi. Argaz d afinumen, ah, twalim akka ad tḥeqrem. Ah, yettawi-tt-id fellaḥi. Yettarra iman-is ur yessin ara. Ad truḥeḍ ar ɣur-s, ad s-tiniḍ aru-yi-d, ad ak-yini, nekkini mačči d amrabeḍ. Ɛli n Dulu. Ɛlu ɛlama-agi ttwaḥ Sidi Rebbi lɛalamin. Am win ittextiren deg at xir. Win i tjebdeḍ deg-sen ad tafeḍ yettxetx am ccemma. Nna Taseɛdit. Ah, wagi yettxetx mačči kan am ccemma, wagi iɛedda tilas. Ah, ẓrim ara kunwi, bac akken ad d-yini nekk d amrabeḍ. Ilaq ḥaca ma yella wi s-indehen s uɛekkaz. Ah, netta akkagi. Ha, ma yexdeɛ aɛekkaz, ur yesɣad ara. Yetteffer iman-is. Ih, ruḥet tura kunwi, init-as tura, ad twalim amek ara wen-d-yini. Cfut kan acu akka wen-nniɣ. Ma yugi a wen-d-yesɣed, aɛekkaz yid-wen. Ah, nekkni akkagi i as-nxeddem, kul ma t-neḥwaǧ. Ɛli n Dulu. Ihuh, Nna Taseɛdit. Nniɣ-awen yeṭṭexṭex. Mi alors, dɣa lukan ur t-yewwit ara Rebbi, yefka-yas Rebbi ifassen d tiwiztin i yesɛa gar ifassen-is. Ɛli n Dulu. Amek i as-qqar? Nna Taseɛdit. Si Leḥlu ad tɛeqlem ishel, yesɛa icelɣumen yettlus akiluḍ. Wejjir. Yettlus akiluḍ, ṣafi kan serǧan bessi. Ɛli n Dulu i Nna Taseɛdit. Mi tenniḍ, d tidet dɣa yessen? Nna Taseɛdit. Ma yessen, argaz d aɛefrit, umayen-agi iɛeddan, melmi kan, waḥed aggur-agi, tameṭṭut n Gannuc. Ih, am akka, wissen d acu waṭṭan-nni i tt-iwten, a ɣ-yenǧu Rebbi. Tewweḍ ɣer wansa akken ur d-nettuɣal, ssarden-tt, kefnen-tt, ruḥen maḍi ad as-ɣzen. Ha, ruḥen wwin-d Si Leḥlu. Skerkren-tt-id bessif. Ha, wanag ṭebbat ur ǧǧin ṭṭbib. Si Leḥlu netta yeɣra-yas-d lḥemdu, iself-as i wudem-is, yenna-yas: "Teḥliḍ kker." Tameṭṭut tekker din din, amzun ur tt-yuɣ ur tt-yebli. Wejjir: "Yah!" Ɛli n Dulu: "Aɛǧeb-ak a Rebbi." Nna Taseɛdit: "Wa cbik, ssmana-agi deffir-neɣ, yiwen uqcic diɣen, ad yesɛu waḥed 12 n ssna. Iɣli-d seg teslent, ifadden-is rrẓen, iɣallen-is rrẓen, aqerruy-is yeddegdeg. Si Leḥlu, Ha wwin-as Si Leḥlu, ilsef-it s zzit uzemmur, yenna-yas: "Teḥliḍ, kker." Aqcic ikker ɣef yiman-is, iruḥ ad ilɛeb, la ilɛeb ɣef yiman-is. Wejjir: "Yaɛ?" Ɛli n Dulu: "Aɛǧeb-ak a Sidi Ṛebbi." Nna Taseɛdit: "Wa cbik?" Wejjir: "Ɛli n Dulu, ha, Si Leḥlu-yagi d netta kan i ɣ-ilaqen, ha, wa nruḥ ad t-id-nawi." Ɛli n Dulu: "Aha, ad nruḥ, ih." Yenna-yas i Nna Taseɛdit: "A tamrabeḍt, ihi ad am-ibarek Ṛebbi aṭas, aṭas." Nna Taseɛdit: "Ibarek-ak, ibarek akk i lmumnin. Ncallah kan ad d-yefk Ṛebbi tawwurt. Ɣurwet kan ad tettum. Ha, ma yugi ad yeddu, aɛekkaz yid-wen." Wejjir: "Awa, ma d ayagi kan yeffeɣ-ikem uɣbel." Netta yettawi toujours ahrawan yid-s. Yenna-yas: "Ha-tt-ah." Ɛli n Dulu i Wejjir: "Ha, twalaḍ tura Wejjir a mmi, nekk akk yid-k d lmumnin, nettemlili-d ḥaca nekni akk d lmumnin." Ruḥen. Alors, dinna deg leɛzib, Si Leḥlu, Ɛli n Dulu, Si Leḥlu yettḥuccu-d, yuɣal issers amger-nni-ines, ijbed taqerɛet n Sidi Lbacir, yenna-yas: "Uf, teccef-iyi-d tidi." Yebda yettɣenni: "Berka-yi tissit n ccrab, yeǧǧa-d ul-iw d amejruḥ, yesserwa-yi leɛtab seg wasmi lliɣ d amecṭuḥ. Kerhen-iyi merra leḥbab, ula d lqedr-iw iruḥ." Ɛli n Dulu akked Wejjir atna leḥqen-d. Xmet, xmet, ddurin-d ad d-rnu. Ɛli n Dulu yenna-as i Wejjir: "Act a yemma-t yemma-k." Issers amger yettɣenni, Si Leḥlu netta yeqqar-as kan: "A Ṛebbi awi-yi ɣef ṣṣwab, ɛfu-yi yir cceddat, ha-t-a uqerruy-iw icab, berka-yi tissit n ccrab, ala ayen iɛeddan ifat. La, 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 la." Ah, yenna-yas: "Hiba, berka-yi lxedma. Allez, yiwwas ad yi-d-afen qqureɣ dagi am ẓẓḍec." Iswa anku. Ah, yenna-yas: "Ccah!" Isukk talaba ɣef yimi-s, yenna-yas: "Lmeḥna leḥcic-agi teččercureɣ d tidi." Ay yettkemmil: "Berka-yi tissit n ṛṛum, yeḥreq akk iẓerman-iw, yettcerriq-iyi deg ugerjum, iteffeɣ-d seg wanzaren-iw, seg wasmi t-tebɛeɣ d amcum, yeqqur ula d zzher-iw." Yenna-yas Sliman Ɛazem meskin, ah, s-yeɛfu Rebbi. Ɛli n Dulu isbesbuc-as i Wejjir: "Awelleh ar d netta." Wejjir: "Netta, ih, waqila neṭṭef-it." Ɛli n Dulu: "Iyya ad neffeɣ ar ɣur-s." Si Leḥlu iwala-ten, yebda yessiggid-iten yiwen yiwen, yuɣal iṭṭef taqerɛet-ines zun akken yekkat-itt. "Ah, ah, ah, tasalupa-yi d tafuḥant, inɛel waddin yemma-m. Ah, ggulleɣ ar d am-ṭṭixreɣ kemmi, rien à faire. Ilaq ad d-tenṭeḍ ar ɣur-i. Ah, ah, ax tura mi akka i m-yehwa." Yettkemmil: "Berka-yi si l'apéritif, kul yum ixla lǧib-iw. Kerhen-iyi medden si rrif, yerna ḍurreɣ di medden-iw. Ttmenṭareɣ, sɛiɣ nnif, d ttbernid i d axxam-iw." Yenna-yas: "Ɛemmer-nsen tura, wigad-agi, acu bɣan ar ɣur-i?" Ɛli n Dulu i Wejjir: "Ah oui, nniɣ-ak d netta." Wejjir: "Netta, kkes-it, ffer-it." Si Leḥlu iqqim ar lqaɛa, ipisa-s taqerɛet-nni-ines ɣef yidis ayeffus, yettkemmil kan akkenni: "La li la li la la, la la li la li la la." Ɛli n Dulu: "Assalamu ɛlikum." Ippi ikna ar ɣur-s Si Leḥlu: "Ɛlikum ssalam." Iḥewṣ taqerɛet-nni seg yidis-nni ayeffus, yerra-tt-id ar yidis-nni azelmaḍ. Ittɣil ar tqerɛet-nni i d-yekna Ɛli n Dulu. Wejjir, netta yekka-d i tama-nni tazelmaḍt: "Ssalamu ɛlikum." Ippi ula d netta yekna-d ar ɣur-s. Si Leḥlu: "Ɛlikum ssalam." Iḥewṣ taqerɛet-nni-ines, iṭṭef-itt-id akka ɣer tɛebbuḍt-is, ittlakken fell-as iɣallen-is. Yeqqar-as: "Ah, ttemcawaren fell-i sennig uqerruy-iw, acu bɣan tura wigi?" Ɛli n Dulu: "Irḥem waldik, d keččini ay d Si Leḥlu?" Si Leḥlu: "Amek?" Ɛli n Dulu: "Nniɣ-ak ma d keččini ay d Si Leḥlu." Si Leḥlu ineqleb ar Wejjir, ineqleb ar Ɛli n Dulu. Ini-as: Ah, tura ça dépend iwumi sslam. Ɛli n Dulu. Ah, d lxir d rrbeḥ. Wejjir. Ah, nekkni ḥaca lxir d rrbeḥ i ɣ-d-yettawin. Si Leḥlu. Ḥiba ma d lxir d rrbeḥ, ḥiba d nekkini ay d Si Leḥlu. Ɛli n Dulu. Atan a sidi, dɣa neẓra-k s wudem n tafat, a wlidi tura nekkni nettuweṣṣa-d ar ɣur-k, a wellah acḥal ayagi nettnadi fell-ak. Ah, lḥemdullah kan mi k-id-nufa. Tura deg leɛnaya n jeddi-k, neḥwaǧ-ik a sidi. Si Leḥlu. Tura nekkini ttjareɣ deg lmal ɣef yiman-iw, acu teḥwaǧem? D ikerri lɛid, neɣ d taɣaṭ, neɣ d tixsi? Ah, ma yella d ayen umi zemreɣ, ih, ayɣer? Si Leḥlu imi sen-ihedder akkagi, iruḥ ad d-yekker. Ɛli n Dulu. Ad ak-ibarek Rebbi a Si Leḥlu, ulamma keččini dɣa. Aḥeqq jeddi-k ar teqqimeḍ. Nekkni ɣas nbedd, ma d kečč qqim, neɣ ma ulac ad teɛyuḍ. Wejjir, qqim ad testeɛfuḍ, nekkni nuɣ tannumi d ibeddi. Si Leḥlu ihedder weḥd-s weḥd-s, yenna-yas, acu n yimexluqen-agi tura diɣen? Ɛli n Dulu. Anɛam a ccix, il faut pas ad tneɛǧabeḍ deg-neɣ, imi d-nusa ar ɣur-k. Ar irgazen yelhan ttnadin-ten medden s teftilin anda ara ten-afen. Ih, neẓra acu i teswiḍ. Si Leḥlu. Ih, lḥaǧa uyennat-agi, n ttjara lmal-agi tusa, ddeqs-iw yeɛni. A wlidi, ur zmireɣ ara ad awen-d-iniɣ ssneɣ, ssneɣ dɣa kter n wiyaḍ. Axaṭer ḥaca Sidi Rebbi i yessnen kter n wiyaḍ. Mi ka, mi, lḥemdullah ass-agi, ha? Ɛli n Dulu. Anɛam a ccix, ah. Si Leḥlu. Ah, ttqaraɛeɣ iman-iw, ur yi-ttkellixen ara ma d-aɣeɣ. Ttruḥuɣ ar Sidi Ɛisa, ur ttkellixeɣ ara win mi ara zzenzeɣ. Ɛli n Dulu. Anɛam a ccix, i leɛnaya Rebbi, dɣa i wi k-d-yuddren akk ttjara-agi n lmal. I tura mi ɣ-d-theddreḍ ɣef ttjara n lmal. Si Leḥlu. Iɣil ass-agi ur tettafeḍ ara seddaw 400000. Ɛli n Dulu. Awdi ṭixer-aɣ i lmal-agi deg leɛnaya-k. Si Leḥlu. A wellah ma tewwiḍ-t-id seddaw 400000 i la k-qqareɣ. Ɛli n Dulu. Neẓra, ah, Si Leḥlu. Ihi mi teẓram, ihi dɣa dayen. Nniɣ-awen-d, ma ur yerni ara ssuma-agi nnig 400000, wellah yiwen ma ur s-yerẓi iɣes. Ɛli n Dulu. Ah, waqila dɣa ula d keččini testufaḍ. Si Leḥlu. Amek testufaḍ? Seddaw 400000 ur zmireɣ ara. Ɛli n Dulu. Tura s ḍiɛf Rebbi ma yehda-k Rebbi. Si Leḥlu. Ah, nadit anda nniḍen. Ah, ɣur-wet kan akk i d-kellxen. Ɛli n Dulu. A ccix, ah, ṭixer-aɣ, ah. Si Leḥlu. Iɣid. Aḥeqq baba-k u jeddi-k, ma tufiḍ ihi seddaw ssuma-agi. Ɛli n Dulu. Ay agad Rebbi dayen, ah. Si Leḥlu. Nniɣ-ak fiḥel, ccaḍ a Rebbi, ccaḍ a Rebbi, a ssuma-agi ay ak-nniɣ, d tagi ssuma-ines. Ɛli n Dulu. Amek dɣa aɛǧab-ak a Sidi Rebbi, anɛam a ccix, s ccluɣem-ik dɣa, nekkni nusa-d ar ɣur-k s nniya, keččini ad tesxerrifeḍ akkagi. Lɛalem ameqqran am keččini, d amrabeḍ, yerna tessneḍ, lmumnin ttnadin anda ara k-afen, kečči treggleḍ fell-asen. D igerrujen i yellan gar ifassen-ik. Ayɣer i tḥesdeḍ medden s wayen i yellan gar ifassen-ik? Si Leḥlu ixdem-as akkagi weḥd-s weḥd-s. Yeddarweḍ wagi. Ɛli n Dulu. Tura a sidi ma yehda-k Rebbi, ma yehda-k Rebbi, ur teffer ara fell-aneɣ. Si Leḥlu. Amek? Wejjir. Ula d keččini dɣa, yerna yehwa-yak kan tixerbicin, neẓra kulci. Si Leḥlu. Amek, amek? Acu teẓram kulci? Acu i tḥesbem ɛni? Ɛli n Dulu. Argaz yeɣleb Si Muḥend Saɛid At Umeqqran n Ccerfa, ad k-yeqqar dagi acu i tḥesbem ɛni? Eh ben, neḥseb-ik d amrabeḍ, ad aɣ-infeɛ Rebbi s lbaraka-inek. D ccix tettaruḍ et tout. Si Leḥlu. Nekkini d ccix. Ruḥ, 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 ruḥ ad tleɛbem ɣef yiman-nwen. Ur lliɣ d ccix nekkini, ur qrib ur ɛla ḥal. Ɛli n Dulu. Ahan tebda-t-id diɣen. Yenna-yas, tura anɛam a ccix, ad k-ihdu Rebbi, ad k-ihdu Rebbi. Ini-aɣ-d ayen yellan, ad k-ihdu Rebbi, fiḥel ur ɣ-ssawaḍ ara ɣer wayen ur nelli. Si Leḥlu. Ɣer wayen ur nelli, amek, c'est-à-dire? Ɛli n Dulu. Ih, ur ɣ-ssawaḍ ara ɣer wayen ur nebɣi ara. Si Leḥlu. A rrbeḥ a tafat, sani i wen-yehwa tawḍem. Nniɣ-awen ur lliɣ d ccix, ur yelli. Ur ẓriɣ ara nekkini acu d akka i tesxerwidem. Ɛli n Dulu. Ha, wa, waqila ḥaca ddwa-nni-ines kan ara tt-iselken. Ini-as, a weldi, ad ak-neqqar ma yehda-k Rebbi, d ccix ay telliḍ. Wejjir. I tura ddin uqabac dɣa, berka ṭṭaleɛ habeṭ, puisque keččini d ccix, ini-d d ccix, et puis c'est tout. Si Leḥlu. Ini, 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 ad teččeḍ akka a Rebbi. Ɛli n Dulu. Iɣer tura i tetteffreḍ fell-aneɣ, puisque neẓra déjà. Wejjir. Acu n tmara i k-yerran, ah, tettezziḍ tettenḍeḍ, acu ara d-tessaliḍ ɛni? Si Leḥlu. Ula d ma tebɣam ad tfehmem s teqbaylit, s tmaziɣt, s tberbert, s brubru, s tkabičut, s tegnawit, s wayen i wen-yehwan. La wen-qqareɣ mačči d ccix nekkini, tixret-iyi. Ɛli n Dulu. Mačči d ccix keččini. Si Leḥlu. Xaṭini a sidi. Wejjir. Ya, mačči d ccix keččini. Si Leḥlu. Xaṭini a sidi. Ɛli n Dulu. Bon, imi akka i k-yehwa, ha-tt-an ɣur-k, ya. Imɣi-d mda aɛekkaz, Wejjir netta ɣur-s déjà tahrawant-nni-ines. Ḥbek, ḥbek, ɣlin fell-as deg sin yid-sen s iɛekkzen. Si Leḥlu yettɛeggiḍ: Ay, way, a Rebbi-nwen, aw, aw, ṣaḥa, akken tebɣam akken, akken tebɣam a sidi. Ɛli n Dulu. Ah, twalaḍ tura amek, anda i ɣ-tessawḍeḍ? Deg leɛnaya Rebbi dɣa, acu n tmara i k-yerran? Wejjir. I ayɣer? Alamma s uɛekkaz kan ay tleḥḥuḍ. Ɛli n Dulu. Wellah ar nenneḥcam. Wejjir. Franchement, ula d nekkini wellah ar nneḥcameɣ. Si Leḥlu. Acu d uxeṣṣar-agi tura kunwi? D tidet-nwen dɣa? Neɣ d aqeṣṣer? Ad tettxerrifem neɣ, ha? Ur ẓriɣ ara nekkini acu yerran akka d ccix nekkini. Ɛli n Dulu. Amek? Ula d tura mazal diɣen? Mačči d ccix keččini? Si Leḥlu. Ay yekkes Rebbi ma d ccix nekkini. Wejjir. Ggal ar mačči d ccix. Si Leḥlu. Nniɣ-awen ay yekkes Rebbi kan tura tout de suite ma d ccix nekkini. Ɛli n Dulu akked Wejjir, ha-t-a kammi uɣalen ar ɣur-s s iɛekkzen-nni. Amebrid-nni amezwaru. Ṣerbek, ṣerbek, Si Leḥlu yettɛeggiḍ. Ah, oh, ay a baba, ay, ay, nɣen, ay, dayen, dayen a wladi, akken tebɣam a wladi, ih, ih, dayen a wladi, ma tebɣam d afermasyan, ma tebɣam d Muḥemmed Cceqqar, akken i wen-yehwa akken. Ah, ini-as, ih, tura axir ad as-nini akkagi wala ay maṣakan dagi. Ɛli n Dulu. Ah, lḥemdulillah a sidi, imi d-tuɣaleḍ ɛla leɛqel-ik. Wejjir. Ah, akkagi tessefraḥeḍ-iyi. Ɛli n Dulu. Tura semḥeɣ kan deg leɛnaya n jeddi-k aɛekkaz-agi. Wejjir. Ah, ur ɣ-ttqass ara nekkni, yaki s tibuh. Kum keččini s uɛekkaz kan ay tleḥḥuḍ, ipi kum nekkni neḥwaǧ-ik. Ih. Si Leḥlu ixdem-as akka. Hi tura, ma d nekkini i iɣelṭen, mer ahat uɣaleɣ ccix mebla ma rriɣ-d s lexber, ha? Ɛli n Dulu. A sidi tura, a sidi tura ma d lexlaṣ ay tebɣiḍ, ad k-nxelleṣ. Ma d lweɛda, ad k-nefk lweɛda-nni tameqqrant. I ssken-aɣ-d kan ahernuk-ik. Si Leḥlu. Mi dɣa kunwi, init-iyi-d tura, est-ce que ur teɣliḍem ara? Tessurim akka belli d ccix nekkini? Wejjir. Eh, wallah. Si Leḥlu. Tetḥeqqem mliḥ, mliḥ? Ɛli n Dulu. Aslas kan. Si Leḥlu. Ay yekkes Rebbi, ihi ma ẓriɣ niqal. Ɛli n Dulu. Si Muḥend Saɛid At Umeqqran n Ccerfa. Si Leḥlu. Eh, Ɛli n Dulu. Ur k-id-yettaweḍ ara ɣer tefdent. Si Leḥlu. Yah? Wejjir. Ah, tesseḥsabeḍ i medden, tettaruḍ, tettdawiḍ imuḍan. Si Leḥlu. Anbi ccafaɛ. Ɛli n Dulu. Tameṭṭut n Ganuc, sarden-tt, kefnen-tt, ruḥen maḍi ad as-ɣzen. Keččini teɣriḍ-as-id lḥemdu, teslefḍ-as i wudem-is, tenniḍ-as teḥliḍ kker. Tameṭṭut din din tekker. Si Leḥlu. Ah, Ccix Muḥend. Wejjir. I, ipi aqcic-nni i d-yeɣlin seg teslent, yeskandi. Keččini teɣriḍ-as-d lḥemdu, teltfeḍ-t s zzit uzemmur, tenniḍ-as teḥliḍ kker. Aqcic din din iruḥ ad ilɛeb labbi lɛafya iman-is. Si Leḥlu. Ayhuh! Ɛli n Dulu. Ih, ipi ur tettaggadeḍ ara akk yid-neɣ. Ay ṣurdiyen ayen tebɣiḍ. Lḥu kan. Ad tedduḍ akk yid-neɣ. Si Leḥlu. Iṣurdiyen, ayen bɣiɣ. Ɛli n Dulu. Ayen tebɣiḍ. Si Leḥlu. Ihi aql-i ar ɣur-wen. Yiwet deg yedmaren-is yenna-yas, ah, d ccix yerna ɛlac tettkeɛrir. Yenna-yas, ih, amek akkenni niqal ttuɣ, atan tura mmektiɣ-d. Ih, amek akkenni ihi, anda akkenni i ilaq ad nruḥ? Ɛli n Dulu. Akken tura, ad k-nawi, a wlidi, yiwet n teqcict ur k-ɛniɣ, tenɣa-t d lmenṭeq. Wejjir. Ih, ixneq-itt wuccen. Ɛli n Dulu. Teggugem, teɣli-d fell-as yerna akken akka deg yiwen wass. Si Leḥlu. I nekkini, ha, tuɣal d ccix, d ccix deg yiwen wass. Ɛli n Dulu. Ha, wa yettqeṣṣir bi umrabeḍ-agi, ini-as, anɛam a ccix, kkri ad nɛeddi. Si Leḥlu. I uqendur d weɛmam. Ɛli n Dulu. Ad naɣ deg Buɣni. Si Leḥlu, yenna-yas, ad tsumanku. Imekken-asen taqerɛet-nni-ines. Ɛli n Dulu. Ah, wa, nekk ur sesseɣ ara. Wejjir. Awi-d, ih, nekki ad sweɣ. Si Leḥlu yefka-yas, yeswa anku. Ax, meɛna, tijɣimt kan, ha? Wejjir, netta yeṭṭef taqerɛet-nni, itess, yegguma ad s-d-iserreḥ. Si Leḥlu. Nniɣ-ak tajɣimt kan, ay amessač. Eǧǧ-iyi tura ciṭuḥ. iḥewṣ-as taqerɛet-nni. Wejjir. Ccaḥ, wellah lukan imrabḍen akk akkagi am keččini, ar tilaq swaswa kan. Dɣa ruḥen. Alors, tura dagi aql-aɣ dinna deg uxxam-nni n Jeddi Yebrahim. Mlalen-d a sidi Ɛli n Dulu. Ah oui, aql-i nniɣ-ak waqila iḥemmel-ik Sidi Ṛebbi. Ha, newwi-yak-id yiwen n wemrabeḍ akkenni, ha, izad. Wejjir. Ah, ya mmi, ah, d amrabeḍ yerna d tidet. Wagi mačči am widak-nni yeskeɛriren kan. Ɛli n Dulu. Ah, wagi ma nniɣ-ak yessen, yessen. Wejjir. Argaz yeskaray-d lmeytin, Ɛli n Dulu. Tikwal yesmuhbul akka ciṭuḥ yeɛni. Am akken i ak-id-nniɣ zgelli-nneɣ, yettruḥu leɛqel-is. Ad teẓreḍ akka, wellah ma tenniḍ-as d netta. Wejjir. Ih, awah, yesseḍsay. Tikwal ur k-ɛniɣ, ad s-tiniḍ yeɛni yetripani. Ɛli n Dulu. Mi ad ilfu yettban yessen. Ah, yessuffuɣ-d akken kra n lehdur, ma s-yawi pa, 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 d axeṣṣar. Wejjir. Tikwal ma ad as-d-tenfeḥ ihedder ccɣel amzun akken yeqqar-d les livres. Ɛli n Dulu. Ih, et puis isem-is inuda tamurt. Ttruḥun-d ar ɣur-s medden, am akken ttruḥun ar Si Muḥend Saɛid At Umeqqran n Ccerfa zik-nni. Jeddi Yebrahim. Ḥareɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ. Ih, skecmet-tt-id tura. Ɛli n Dulu. Ih, ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ. Dɣa iruḥ. Tawejjirt. Ah, a tiyita, a Jeddi Yebra, nekk i la k-qqareɣ yelli-k ula as-d-xedmen ṭṭelba, ula as-d-yexdem umrabeḍ, lukan ay as-tesmeḥseḍ kra, mliɣ-ak acu i ddwa-ines. Jeddi Yebrahim. Ay tura ḍebber fell-i kemmini, tawejjirt ad tḍebber fell-i. Wejjir i temɣart-is. Askut kemmini, acu teggareḍ iman-im kemmini? Tawejjirt. Ay asmi akken ččiɣ yemma, a wellah lukan as-d-tawiḍ 10 100 n yemrabḍen, ma teḥla-tt. Ihi ssneɣ yelli-k, mačči s leɛruz mačči. Efk-itt ad teddu ɣef yiman-is, taqcict n Rebbi d titlit. Jeddi Yebrahim. Amek, kemmini, ad tt-fkeɣ akkagi d tagugamt? Et puis, bedreɣ-as-id zzwaǧ asmi akkenni, d nettat i yugin. Tawejjirt. Hi, bien sûr, axaṭer keččini tebɣiḍ ad tefkeḍ i win ur tebɣi ara. Hni s-ṭran Meḥmud Izubac, ad twaliḍ acu ara k-d-ini. Ah, yerna Meḥmud Izubac meskin netta, ad ɣ-kkes Rebbi, ar d ad tt-iqbel ad ig Rebbi, ɣas d taderɣalt. Aha, d keččini kan, ur d-qqim. Jeddi Yebrahim. Ah, d lɛali Mḥend ɣas aɣ-it. Argaz yettɣemmiz i Franka. Nekkini ad s-fkeɣ yelli. Ṭeb, iban nekkini bɣiɣ win yesɛan yemma-tsen. Tawejjirt. Yebda ixeddem, d aneɛmar kullec, d keččini kan iwumi ur yehwa ara. Jeddi Yebrahim, yebda ixeddem, melmi akka i yebda ixeddem? Tawejjirt, qrib aseggas-agi deg wasmi i yebda ixeddem. Jeddi Yebrahim, mazal-as ad ixdem aṭas, aṭas iseggasen akken, akka ar zdat, bac akken ad d-ilḥeq ar ɣur-i nekkini. Dɣa s tidet-im, wagi melmi kan i yebda ixeddem, wa d yewwi-d apansyu. Anwa yax? Axir win i d-yewwin apansyu. Lukan yesɛa akka apansyu nekkini, ad t-ilaq ur yi-d-ttafeḍ ara dagi. Tawejjirt. Asmi tella nniya akked d leqniɛa, wellah ar tif lehna tawant ay s-neqqar. Lmumen irbeḥ wul-is. Ma d tura segmi d-yennulfa upansyu akked wayen i t-yettabaɛen, degmi aql-aɣ tura necba ilfan n lɣaba. Ayen nesɛa amzun ulac. Ayen nniɣ-as ay ar zzwaǧ a tiḥdayin, tif-it teḥdert ucerrid. Jeddi Yebrahim. Ah, ma ulac ar ɣur-m kan, nekkini taswiɛt-agi, lḥemdulillah. Démerde-toi, mon vieux. Tawejjirt. Ay iwet Rebbi, ah, ini-d mačči akka. Ih, tura mi d-ikker uqcic yebɣa ad yerr axxam, imawlan n teqcict ad as-qqaren d acu i yesɛa. Zuhra-nni n tqicbut. Yak fkan-tt i Bulabbac. Axaṭer yesɛa apansyu-agi ad d-teqqareḍ. Mugreɣ-tt-id umayna, tuɣal d tawraɣt, d tawraɣt amzun d tektuniya. Seg wasmi i tezweǧ ur tewwi iri. Keččini tura d wigad-agi ay tettɛanadeḍ. Jeddi Yebrahim. Ti, ti, ti. Tawejjirt. A mmi asmi ara nemmet, a min yesɛan, a min ur nesɛi. Wellah ar siwa lekfen-nni ara ɣ-iḍefren. Nekk yelli, ad ɣ-s Rebbi, ad ɣ-s Rebbi ar win ur s-neɛǧib ara ma yewwi-tt. Ar ɣas lukan ad ikseb tiɣezza n Camlal. Jeddi Yebrahim. I tura ad tberkeḍ, acu tesqaqayeḍ dagi fell-i? Oh, ali ruḥ akkin, tigi mačči d tiɣeṭṭen-im. Wejjir. I dɣa, susem kemmini, acu tesqaqayeḍ dagi? I, yella win i m-yennan acḥal ssaɛa kemmini? Iruḥ ɣer Jeddi Yebrahim, yekkat-as akka deg idmaren, et puis yettkemmil akkenni. Iqqar-as i temɣart-nni-ines, Jeddi Yebrahim ur yeḥwaǧ ara taṭabaṭaṭa-inem. Yessen acu ixeddem. Ha? Ruḥ ad tekkseḍ tiɣeṭṭen-im. Ur ɣ-ttuɣal ara dagi d tayaziḍt ad tesqaqayeḍ dagi fell-aneɣ. Ha? D netta i d baba n teqcict, yefhem, yessen, d netta i yeẓran acu i s-ilaqen i yelli-s. Jeddi Yebrahim. Iho, arǧu tura, arǧu, ah. Wejjir yettkemmil yeqqar-as, eǧǧ-iyi kan a Jeddi Yebrahim, ad tt-wteɣ, hek, Ad as-ɛawdeɣ hekk bac akken ad tissin d acu i d leqder n yergaz. Jeddi Yebrahim. Ɛeddi ar ɣur-s, acu tettraǧuḍ, neɣ d nekkini ay tessneḍ? Ɛli n Dulu ata yuɣal-d, yewwi-d Si Leḥlu. Ɛli n Dulu. Wa Jeddi Yebrahim, ha-t-an ihi, ah! Jeddi Yebrahim. Yenna-yas i Si Leḥlu. A mreḥba yes-k a ccix, mreḥba yes-k a sidi ar uxxam-agi. Si Leḥlu. Ireḥba-k lxir, ih. Jeddi Yebrahim. Anɛam a ccix, i tura neḥwaǧ-ik yerna aṭas mačči cwiṭ. Si Leḥlu. Ah, ma akk uqendur a sidi, yerna-d ttesbiḥ i tul baẓar, ixdem-as akka. Ihi mala, am akken i d-yenna Rebbi sebḥanu deg wawal-is, ihi yenna-d, ccreɛ s iɣimi, mačči s ibeddi. Jeddi Yebrahim. Anɛam a ccix, nekk i ɣileɣ d inisi s-yennan akka. Si Leḥlu. Ih, mačči d inisi, wagi iweṣṣa-d fell-as nnbi. Jeddi Yebrahim. Iweṣṣa-d fell-as nnbi? Ya. Si Leḥlu. Anɛam, ih, yella, yella. Jeddi Yebrahim. Anta tasuret? Si Leḥlu. Anta tasuret? Ih, tasuret-nni n tɣimit. Jeddi Yebrahim. Ha, ma yella iweṣṣa fell-as nnbi, ih, ilaq ad neqqim, ha? Atan ukersi, ha, qqim a sidi wel baba. Si Leḥlu. Anɛam a ccix, ihi, ma yella amek akkenni, sliɣ yes-k ur d-qqar ara. Jeddi Yebrahim. Amek? D nekk umi d-teqqareḍ anɛam a ccix? Si Leḥlu. Anɛam a ccix, d keččini, ih. Jeddi Yebrahim. Mi, mačči d ccix nekkini? Si Leḥlu. Amek? Mačči d ccix keččini? Jeddi Yebrahim. Mačči d ccix, ih. Si Leḥlu. Si Leḥlu yekker-d mda aɛekkaz, iɣelli fell-as s uɛekkaz, yeqqar-as, ya, mačči d ccix keččini, ha? Mačči d ccix keččini, ha ṭṭef-i, ha ṭṭef-i. Jeddi Yebrahim yettɛeggiḍ, way, wow, aw, arǧu, ah, mačči d ccix nekkini nniɣ-ak, ah, oh. Si Leḥlu. Iba akka d asawen aql-ak-id d ccix ula d keččini, ha? Ih, ḥala deg tmeɛmert aɛekkaz-agi kan i d-ɣriɣ nekkini, c'est tout. Jeddi Yebrahim yenna-yas i Ɛli n Dulu, acu d uxeṣṣar-agi i d-tewwiḍ akka-agi keččini? Ɛli n Dulu, ih, ur ak-d-nniɣ ara, nniɣ-ak-id yesmuhbel tikwal. Jeddi Yebrahim, ih, ad iruḥ ad yesmuhbel ɣef win s-yehwan, ah, nekki ur smuhbel ara dagi nekkini. Allah, wejjir. A si Ryal s a Jeddi Yebrahim, d aqeṣṣer kan ay yettqeṣṣir. A wali, ay yebɣa kan ad ilɛeb akk yid-k. Jeddi Yebrahim, inɛel ddin leɛb am wagi, ma yeffuhri ad yeffuhri kan ɣef imawlan-is. Si Leɛlu. Nniɣ-ak, tura ḍmeɛ kan tura deg Sidi Rebbi ur yettqas ara, ha? I qu'est-ce que tu veux? Jeddi Yebrahim. Ṭeb! Si Leḥlu. Ḥawla nenneḥcam. Jeddi Yebrahim. I dayen tura, i d nekkini i k-yeḥwaǧen. Si Leḥlu. Amek yeɛni tura, nekkini, Jeddi Yebrahim. Ha dayen tura, dayen tura, ulac uɣilif. Si Leḥlu yettkemmil. Muqel akin, ṭṭfeɣ-ak aɛekkaz. Jeddi Yebrahim. I ṣaḥa, ihi tura beddel awal. Si Leḥlu. Ah, ça va pas kak. Jeddi Yebrahim. Anɛam a ccix, ihi mi tenniḍ ɣur-i yelli tuḍen, ur k-ɛniɣ ngum as-naf ixef-is. Si Leḥlu. Ih, aql-i dagi nekkini, Si Leḥlu ad as-yaru. Ih, keččini ma teḥwaǧeḍ-iyi ad ak-aruɣ. At wexxam-ik, tout ça, aql-i dagi. Ur ttaggadet ara akk. Awal lamzeyya-inu, wala, kunwi ttemrurudet kan, tura dagi, nekkini ad awen-ttaruɣ. Jeddi Yebrahim. Ad k-ibarek Rebbi a Si Leḥlu. Si Leḥlu. Amek i s-qqaren i yelli-k? Jeddi Yebrahim. Neqqar-as Lwizet, Lwizet. Si Leḥlu. Lwizet, Lwizet, d tawizet, terna fell-as tḥerzet. Jeddi Yebrahim. Ih, ad ruḥ ad waliɣ acu ad txeddem. Ikker ad iruḥ. Si Leḥlu. Wi tt-ilan tmeṭṭut-agi lbaraka? Jeddi Yebrahim. Tinna d tawejjirt a wlidi, tesmeckukul kan dagi ar ɣur-neɣ. Dɣa iruḥ. Si Leḥlu ixdem-as akka weḥd-s, weḥd-s. Pa, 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 yakka d amerṣun. Inneqlab ar twejjirt, yebda. Ni, na, na, ni, na, na. Inna-yas, am wakken i s-yeqqar Muḥemmed Cqar, ad am-aruɣ, aruɣ-am i yejban iḥelwiḍen. Wejjir ineggez-d. Ah, ma yehda-k Rebbi ay amrabeḍ, eǧǧ tameṭṭut-iw tranquille. Si Leḥlu. Ah, d tameṭṭut-ik? Wejjir. Bien sûr d tameṭṭut-iw, ih. Oh. Si Leḥlu. Wellah lɛaḍim, a nekkini ihi ma ẓriɣ. Yefka-yak-d Rebbi lxir am wagi, ah, wa, iḥemmel-ik Rebbi keččini. Yya-d ad k-ssudneɣ. Yesneɛmil iruḥ ad t-issuden. Irfed ifassen-is mi, hop, iḍall akken ar twejjirt. Iɣemj-itt-id. Mwah! Wejjir isuṭṭi fell-as, ijbed-it-id, yenna-yas, oh, dɣa keččini. Si Leḥlu. Nekkini ferḥeɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ. D ayen kan mi ara waliɣ akkagi lxir yellan di tmurt-iw, di tmurt-nneɣ, yeqqim kan di tmurt-nneɣ. Ur t-yewwi ara uberrani. Isneɛmi daɣen iruḥ ad isellem ɣef Wejjir, yenna-yas: "Ad isdum Ṛebbi lferḥ." Mi hup, iḍall diɣen akkin ar Tawejjirt, yenna-yas: "S teɣzi n leɛmer-im kemmini, s teɣzi n leɛmer-ik keččini. Wellah ar awen-ferḥeɣ i sin yid-wen." Wejjir yejbed-it-id ar deffir, yenna-yas: "Ah!" Si Leḥlu ihedder i Twejjirt: "Argaz-im, ah, d argaz lɛali wergaz-im." Wejjir: "Berka nniɣ-ak, ah!" Si Leḥlu: "Ay amessas, nekk i ferḥeɣ yes-wen, ɛni ur tebɣiḍ ara mi ferḥeɣ yes-wen?" Wejjir: "A ferḥ kan akk yid-i ma tebɣiḍ, ah, je m'en fous, mi akked tmeṭṭut-iw nniɣ-ak, ah, ayen tagi." Si Leḥlu: "Ah, nekk i ferḥeɣ yes-wen i sin yid-wen, am kečči am nettat, ferḥeɣ akk yes-wen. Alors tura, msalama yid-k, tura ilaq ad msalama yid-s ula d nettat, ha?" Dɣa iɣemj-itt-id diɣen akkur, ini-as: "Ad ikter Rebbi lxir, ha?" Wejjir isuṭi fell-as, ini-as: "Ah, anɛam a ccix, ah, berka ṣṣmaṭa." Jeddi Yebrahim ata yuɣal-d, yenna-yas: "Anɛam a ccix, atta-d ihi yelli-nni i k-d-nniɣ, tura kan ad d-taweḍ, tout de suite." Si Leḥlu: "Ih, d nettat i nettraǧu, aql-aɣ dagi nekkini, lexwan-iw aql-aɣ akk dagi." Jeddi Yebrahim: "Anda llan lexwan-ik?" Si Leḥlu: "Huh?" Iwet anyir-is, yenna-yas: "Atni dagi." Jeddi Yebrahim: "Ihi dɣa tgerrez maḍi." Si Leḥlu yuɣal ɣer Twejjirt-nni, yenna-yas: "Ih, anta ta, ah, puisque aql-aɣ d iɣimi i neqqim, ah, ih, ad ɛeddiɣ ɣer tmeṭṭut-agi lbaraka, ad as-sḥesbeɣ ula d nettat." Wejjir isuṭi fell-as, iswellef-it-id ar deffir, yenna-yas: "Oh, ur ḥwaǧeɣ ara nekkini." Si Leḥlu: "Ay amessas, d ccix ay lliɣ, ilaq ad s-sḥesbeɣ." Wejjir: "Y a pas de ccix qui tient, non, non, non." Si Leḥlu: "Amek, asekkes di ccix ur ixeddem ara lwaǧeb-is, ha? Dégage keččini." Wejjir: "Awa!" Si Leḥlu imuqel-it akka s ṭṭerf n tiṭ, izlem-it mliḥ mliḥ, yenna-yas: "Keččini ad k-sbibbeɣ deɛwessu-nni tazurant." Tawejjirt ziɣ nettat iɛǧeb-itt lḥal. Teṭṭef argaz-nni-ines, tebbalansi-t-id ar deffir, tenna-yas: "Tixer-aneɣ ula d keččini. Oh, ih, seḥsaben akk lecyax i tlawin. Ih, ah, yesseḥseb ma yebɣa, yesseḥseb. Ɛni nekkini mačči am tlawin nniḍen, ha?" Wejjir: "Nekkini am ur ḥwaǧeɣ ara." Si Leḥlu: "Ti, ti, ah, kay d amurḍus." Jeddi Yebrahim iḍall akken, yuɣal-d, yenna-yas: "Ih, ha-tt-a yelli, ha-tt-a wanda i d-telḥeq." Idewwer ɣer yelli-s-nni, yenna-yas: "Ah, ɣiwel kemmini, ah!" Lwiz tekcem-d a sidi. Si Leḥlu: "Taqcict-agi ay d-tennam tuḍen?" Jeddi Yebrahim: "Anɛam a ccix, d taqcict-agi, ih, ḥala nettat ay sɛiɣ d yelli, ur ṣebber ara lukan i temmet." Si Leḥlu: "Awer ikkes Rebbi ay ẓrant wallen. Ah, arǧu tura ad s-naru, après imir-nni ad temmet ma tebɣa ad temmet." Jeddi Yebrahim: "Ah, awit-as-d akersi." Wwin-d ikersiyen, teqqim Lwizet-nni, iqqim-d Si Leḥlu dinna ar ɣur-s, Jeddi Yebrahim iruḥ ad d-yernu akersi nniḍen i yiman-is. Si Leḥlu ihedder weḥd-s, weḥd-s, iqqar-as kan: "Tamerbuḥt-agi, pff, ya lil, ya lil, ad isbeɛd Rebbi fell-am allen a yelli." Lwizet tecmumeḥ d taḍsa. Jeddi Yebrahim yuɣal-d: "Ah, anɛam a ccix, ɛesseḍ-tt-id." Si Leḥlu: "Ih, dɣa c'est formidable ma sseḍseɣ-tt-id. Eh, tant mieux, tant mieux, inzak lxir." Ineqlab ɣer Lwizet-nni, yenna-yas: "Amek ihi, ha? Lxir ncallah. Acu kem-yuɣen? Acu kem-iqerḥen?" Lwizet tesɣal-as s ufus-is, teqqar-as-d: "D aqerruy-iw, d imi-w, d taɣect-iw." Mi thedder-as kan akka s ifassen-is, ipi teqqar-as: "Ih, ih, ih." Si Leḥlu: "Amek? Acu d-teqqareḍ?" Lwizet tettkemmil thedder-as kan s ifassen-is, ipi teqqar: "Ih, ah, uh." Si Leḥlu: "Amek?" Lwizet: "Ha, ha, ha, hi, hi." Si Leḥlu: "Hi, ha, ha, hi, hi." "Ur fhimeɣ ara acu d-teqqareḍ a yelli. Acu-tt lluɣa-agi d-tesnulfaḍ?" Jeddi Yebrahim: "Ha nɛam a ccix, twalaḍ acu i d-nniɣ? Ha-t-an tura lehlak-is, tuɣal d tagugamt, teɣli-d fell-as kan akka deg yiwen wass. Ur neẓri ara ansi s-d-tekka. Almi tura même bac ad tt-nefk, ur nezmir ara. Ur nezmir ad tt-nefk akka d tagugamt." Si Leḥlu: "Ah." Jeddi Yebrahim: "Ih, axaṭer argaz-nni umi nebɣa ad tt-nefk, ad ak-yeqqar alamma teḥla, neɣ ma ulac dayen." Si Leḥlu: "Anwa tagi yewwet Rebbi menṭeq, ah? Amek yufa taqcict am tagi d tagugamt d'origine, ur s-tuẓa aqerruy-is ur yelli, yugi-tt. Ah, ṭax wagi. Ha, ya Rebbi, a lukan d tameṭṭut-iw ay yeggugmen akkagi. Nekkini ad tt-ǧǧeɣ kan akkagi d tagugamt." Jeddi Yebrahim: "Anɛam a ccix, tura ma ihda-k Rebbi, yeɛni xdem akk lmeǧhud-ik, yeɛni." Si Leḥlu: "Ur ttuqim ara aɣbel." Jeddi Yebrahim: Awer tesɛuḍ aɣbel. Si Leḥlu. Ah, ini-yi-d kan tura ma yella kra i tt-yetteqraḥen. Jeddi Yebrahim. Yetteqraḥ-itt, ih, tetteqraḥ-itt tyersi-s. Si Leḥlu. Yah, tant mieux, tant mieux. Yetteqraḥ-itt nezzeh. Jeddi Yebrahim. Tettegririf. Si Leḥlu. Ih, dɣa c'est très bien. Ini-d tura, est-ce que tettruḥ ar wanda akkenni, fiḥel ma nniɣ-ak. Jeddi Yebrahim. Amek, c'est-à-dire? Si Leḥlu. Amek, c'est-à-dire? Ay amessa, c'est-à-dire ma tettqaqaḥ, bah oui. Jeddi Yebrahim. Ah oui, bien sûr, bien sûr, normalement a sidi. Si Leḥlu. D iquranen neɣ d aman kan? Jeddi Yebrahim. Ah, sɣur-wen a lawliya. Si Leḥlu yuɣal ar Lwiz-nni, yenna-yas: Awi-d afus-im. Lwiz-nni tefka-yas-d afus-is. Si Leḥlu yenna-yas: Lli-d afus-im akka. Lwiz tefka-yas-d tidikelt s ufus-is. Si Leḥlu zeɛma tik yeqqar-as dinna: Ti, ti, ti. Yenna-yas: Ay aseklawi, ay amlawi, awi. Fru deg ddeɛwi, mel-as i uɛeṭṭar abrid ara yawi. Iwi, yura deg ufus-is comme quoi teggugem. Jeddi Yebrahim. Anɛam a ccix, swaswa. Wellah a sidi, ad k-yeɛfu Rebbi, twalaḍ tura. Din din tufiḍ aṭṭan i tt-yeblan. Si Leḥlu. Ah, tawejjirt. Ah, yufa-t. Ah, s leqlam n tedwet. Si Leḥlu. Ah, nekni s lmacayix-agi yettwerri-yaneɣ Rebbi. Lukan d abɛaḍ nniḍen ad yeɛweq dagi, ad d-ibdu ad yesquqiw. Kda umenna ad isxerwi dagi fell-awen, mi nekkini, ha tout de suite, ha, hata wacu yellan nican, ala k-qqareɣ ili-k-agi, ibba teggugem. Jeddi Yebrahim. Oui, mais nekk bɣiɣ ad ẓreɣ acu i tt-yesgugmen. Si Leḥlu. Ha, agi d ayen isehlen, teggugem axaṭer ur tezmir ara ad d-tehder. Ḥwala tura mi tessneḍ ad tfehmeḍ. Jeddi Yebrahim. Ih, axaṭer ur tezmir ara ad d-tehder. Oui, mais d'après toi keččini, ayɣer ur tezmir ara ad d-tehder? Si Leḥlu. Amek? Ayɣer ur tezmir ad d-tehder? Ih, axaṭer teggugem. Ih, ay lukan ad tnadiḍ akked lkutub, iɛekker yiles-is. Jeddi Yebrahim. Ih, d'accord, oui, mais acu i s-isɛukren iles-is? Hata wacu i bɣiɣ ad ẓreɣ nekkini. Si Leḥlu. Am akken i s-yenna Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas, hder ay amqerqur. Yenna-yas, yeččur yimi-w d aman. Jeddi Yebrahim. Haka, qqaren-t wawal-agi. Si Leḥlu. Ah, Ccix Muḥend U Lḥusin, oui. Jeddi Yebrahim. I tura, ih, ha, yenfeɛ Rebbi s lbaraka-s. Si Leḥlu. Nniɣ-as Ccix Muḥend U Lḥusin, winna, oui, ha, iɣleb-iyi. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Irfed iɣil-is akka d asawen, yenna-yas, iɣleb-iyi akka, s wannect-agi. C'est-à-dire, iɣleb-it s yiɣil. Alors tura, ihi, imi tenniḍ, d'après moi, nekkini, akken walaɣ, alors tura, ma akka i d-nniɣ tura, acu i s-isɛekkren iles-is? Jeddi Yebrahim. Ih, ad tt-ig Rebbi d lxir. Si Leḥlu. Ha d leǧnun. Ha ten-yexzu Rebbi d leǧnun, ma tettruḥ ar tala neɣ aniwer tettruḥu, wten-tt-id leǧnun dinna. Jeddi Yebrahim. Ar tettruḥ ara ar tala, puisque nesɛa rubini daxel n wexxam. Ih, amek akka i tettruḥ ar tala? Si Leḥlu. Ih, tettruḥ ar ubudu. Ur tesɛiḍ ara quand même abudu daxel n wexxam, non? Ih, merde alors. Bon, arǧu tura. Eǧǧ-iyi ad k-id-sfehmeɣ. Est-ce que tessneḍ taɛrabt? Jeddi Yebrahim. Ah, nekkini taɛrabt rien du tout. Si Leḥlu ikres tawenza-s, yenna-yas: Amek, ur tessineḍ ara taɛrabt? Jeddi Yebrahim. Ha wlidi, la k-qqareɣ taɛrabt-agi d lxir kan. Si Leḥlu yebda yettzellig imi-s, yenna-yas: وكان في مزاني إقامدي سي سحيل يمانه في القمس، وأجا إهيلي المعامل وأقبى يبته لعل بسبو نموه. Anɛam, ih, ayɣer, pourquoi? يمان في القمس, ih, ih. Dɣa Si Leḥlu irrenversi aqerruy-is ar deffir, irfed ifassen-is ar igenni. Jeddi Yebrahim. Ad k-yexdeɛ Rebbi a baba, ur yi-nefki ara ad ɣreɣ taɛrabt. Tawejjirt. Wellah ar ayen yellan yenna-t-id. Ha, s usennan. Wejjir, s usennan. Wellah ma fehmeɣ tapyunt. Si Leḥlu. Ihi ma lla imi tenniḍ leǧnun-agi ad ak-qqareɣ akkagi, weɛren, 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 mačči d kra. Tura kan ihi ma lla amek xeddmen, mi ara sweɛɛun i walbeɛḍ, ad as-ṣuḍen akka ar dagi, ar yidis-agi azelmaḍ, axaṭer dagi i tella tasa. U seg-s akkin nnefs-nni-nsen ad yettenfufud, alamma yewweḍ ar yidis-agi ayeffus. Axaṭer dagi i yella wul. Mais alors, ce qu'il y a, c'est que turin, amek i sent-qqaren i turin s taɛrabt? Turinatun. Puisque turin sɛant aẓar yettruḥun seg turin alma d lmux. C'est-à-dire s trumit la matière grise de base. U aẓar-nni s taɛrabt qqaren-as exactement alkarambito. Ih, syina i s-yettak ilis. Ad truḥ tiyita tamezwarut ad k-tewwet ar tefka tebbul. Seg syina ad ak-tecɛel ar yiḍ n weɛrur. Parce que nnefs-nni-nsen amek i s-qqaren, fhem-iyi mliḥ, fhem-iyi acu ay la ak-d-qqareɣ, je dis vraiment, fehmeɣ, ih, Si Leḥlu. Ih, parce que nnefs-nni-nsen yetteqqes, yettkerric, yettkerric, ih, amzun d ifelfel, a ɣ-yenǧu Rebbi. Ha, mi yettak-iyi tameẓẓuɣt, ih, parce que mi ara k-id-heddreɣ, ilaq ad yi-d-takeḍ tameẓẓuɣt. Je dis vraiment. Fkiɣ-ak-in tameẓẓuɣt a sidi, ha-t-an. Dɣa yekna ar ɣur-s, yefka-yas tameẓẓuɣt-is mliḥ. Si Leḥlu, netta icax deg umeslay, yenna-yas: "Ifelfel-nni, tu vois tura amek, alors acu i t-yettarran d aqerḥan? Sel-iyi-d mliḥ." Jeddi Yebrahim: "Ih, aql-i selleɣ-ak." Si Leḥlu: "Iba, iẓmi-nni, ha-t-an yettak-it-id uḍiḥan i t-yettarran d aqerḥan. Aḍiḥan yella dagi, juste dagi seddaw tmiṭ. وصنعوا له أبندو والقويسي به نقور بودعره قبس فريموس." Ar tewwurt uqerru-nneɣ, ar lqaɛ umeẓẓuɣ. Voilà, tura exactement acu tt-yerran yelli-k-agi, acu tt-yerran d tagugamt. Voilà. Tawjirt. Imelḥen, imelḥen, nehḍur umrabeḍ-agi. Wejjir. Ah, ya Rebbi, amer ssineɣ ad hedreɣ akkagi am netta. Jeddi Yebrahim: "Anɛam, a ccix, ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, ata lqed, ata uqabub. Tella yiwet lḥaǧa kan, ur fhimeɣ ara mliḥ mliḥ. Imi d-tenniḍ tasa, atta deg yidis azelmaḍ, et puis ul terriḍ ar yidis ayeffus. Ḥicba ya Rebbi, c'est le contraire i tebɣiḍ ad d-tiniḍ." Si Leḥlu: "Awa, tigad-agi zik-nni, tura nbeddel kullec, moderne. Yak akken yelḥa lweqt ad s-telḥuḍ, akka i qqaren." Jeddi Yebrahim: "Ha, akka, nniɣ-as kan, tɣiḍ nekki, yella wacu ssneɣ nekki." Si Leḥlu: "I tura wicqa, yeɛni ulac wi d-ikkan yissen, ha? Akkagi neɣ ala?" Jeddi Yebrahim: "Ha, ak-yeɛfu Rebbi, mais alors ihi tura anɛam a ccix, amek i ilaq ad as-nexdem?" Si Leḥlu: "Amek i ilaq ad as-nexdem?" Jeddi Yebrahim: "Ih." Si Leḥlu: "Ih, amek i ilaq ad as-nexdem? Teẓriḍ, bon, d'abord ur ilaq ara ad tekker deg wusu. Et puis, ttaket-as zzit taqdimt. Taɣenǧawt ṣṣbeḥ, taɣenǧawt tameddit." Jeddi Yebrahim: "Zzit taqdimt? Yerbeḥ, nesɛa zzit taqdimt n wasmi ilul jeddi. Ha-tt-a merẓaget, mi ara tsew bla yemma-s." Si Leḥlu: "Aywa, tella diɣ tayeḍ, ilefḍan n txabit. Uqemt-as ciṭuḥ ilefḍan n txabit i temgerḍt-is." Jeddi Yebrahim: "Ha? Ilefḍan n txabit? Anɛam a ccix, ilefḍan n txabit, iwumi?" Si Leḥlu: "Ilefḍan n txabit, ih, wa, ulac akk ddwa nnig-s. Min baba ɣayu d ilefḍan n txabit i s-ttewqamen ar temgerḍt-is, ihedder." Jeddi Yebrahim: "Ha, twalaḍ tura? Anɛam a ccix, ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Ha, ad nekker taxabit-nni taqdimt. Ɛawan-ak tajdiṭ, yerẓa-tt Si Qasi. Ad s-d-yefk Rebbi taruẓi ur nettunejmaɛ." Si Leḥlu: "Tura ad ruḥeɣ ad s-d-aruɣ taḥerzt, ad d-qqleɣ tameddit, ad s-tt-id-awiɣ." Mi immekti-d tawjirt-nni, yenna-yas: "Mi, iḥeqqa, yeḍra kemmini." Izzi ɣer Jeddi Yebrahim, yenna-yas: "A xali Muḥ, tameṭṭut-agi lbaraka ilaq ad teswaniyi." Tawjirt: "Anta, nekkini? Ah, nekkini ur ɛlik ara akken ay teswaniḍ." Si Leḥlu: "Justement, a tameṭṭut lbaraka, justement, din ay tuḍen icc-is." Yenna-yas: "Aɛeqqa lǧawi, ay ul iwawi." Jeddi Yebrahim: "Anɛam a ccix, ayɣer din ay tuḍen icc-is? Puisque la k-teqqar ur teɛlik ara, anef-as dayen." Si Leḥlu: "Ur teɛlik ara, yah? Am akken llan lɛibad tessen aman uqbel ad ffaden. Alors nettat ifuk ad teswani iman-is uqbel ad teɛlik." Tawjirt teskifi, tenna-yas: "Xic, xic, xic, kkes-iyi akkin fell-i. Ilefḍan n txabit akked zzit taqdimt akked lǧawi, wah!" Si Leḥlu: "Haya wiyam, akken, ha kem-id-yerr lḥiǧ ar ɣur-i." Izzi ɣer Jeddi Yebrahim: "Buh, qqim deg lehna." Jeddi Yebrahim: "Anɛam a ccix, rǧu tura." Si Leḥlu: "I acu mazal tura?" Jeddi Yebrahim: "Ad k-fkeɣ ciṭuḥ lweɛda." Si Leḥlu netta yesɛedda afus-is deffir weɛrur-is, isenna afus-is, yenna-yas: "Awah, fiḥel." Jeddi Yebrahim netta yessufeɣ-d apurṭfi-nni-ines, yenna-yas: "Anɛam a ccix." Si Leḥlu: "Ala wellah." Jeddi Yebrahim: "Arǧu tura." Si Leḥlu: "Nniɣ-ak fiḥel a." Jeddi Yebrahim: "Jmaɛ liman." Si Leḥlu: "Ay tesḥenḍeḍ." Jeddi Yebrahim yefka-yas snat tbeyyiḍin, yenna-yas: "Ha-t-an." Si Leḥlu iṭṭef-d tibiyiḍin-nni, mazal-it iqqar-as kan: "Nniɣ-ak wellah, Jeddi Yebrahim, ciṭuḥ n lweɛda." Si Leḥlu: "Nekkini mačči am widak-nni ileḥḥun ɣef uɛebbuḍ am izerman." Jeddi Yebrahim: "Ḥaca." Si Leḥlu iṭṭef iṣurdiyen-nni, yenna-yas: "Semmeḍ-iyi-d kra meqqar." Jeddi Yebrahim: "Semdeɣ-ak-in, ih." Si Leḥlu: "Nekkini ur d-jqiɣ ara deg iṣurdiyen nekkini." Jeddi Yebrahim: "Awah a Si Leḥlu." Si Leḥlu: "Nekkini bɣiɣ lbaraka, ddeɛwa n lxir, mačči d iṣurdiyen." Jeddi Yebrahim: "Tifessert tiserfin wala iqeffa d ikufa." Si Leḥlu: "Ad ih, ar tameddit ih, ad ɣa yeffeɣ." Jeddi Yebrahim: "Ad isahel Rebbi, ar tameddit ih." Si Leḥlu mi d-yeffeɣ iḥseb iṣurdiyen-is, iqqar-as: "Hata waqila ça va a Rebbi-k, pourvu kan." Si Leḥlu ur yettwali ara anda yeggar iḍarren-is, almi hop, ittampuni Meḥmud Izubac. Netta Meḥmud Izubac seg ṣṣbeḥ la yettraǧu dinna, dinna deg berra. Meḥmud Izubac: "Anɛam a ccix, wellah seg ṣṣbeḥ i la k-ttraǧuɣ. Tura anɛam a ccix, ay agad Rebbi deg leɛnaya-k." Si Leḥlu: "Ṣṣbeḥ ɣef Rebbi diɣen, awi-d afus-ik." Iḥewṣ-as-id afus-is, ibda zeɛma tikla yesseḥsab, yeqqar-as dinna: "Tik, tik, tik." Meḥmud Izubac: "Anɛam a ccix, awah, nekkini ur yuḥwaǧeɣ ara nekkini." Si Leḥlu: "Ihi mi ur k-yuɣ wara, ihi acu d-teqqareḍ ihi, ay amessas?" Meḥmud Izubac: "Anɛam a ccix, a wlidi, tura ad nehder, ad nettemsefham. Wala tura nekkini qqaren-iyi Meḥmud Izubac. Usiɣ-d lwizet-agi i teẓriḍ akka tura, dumandiɣ-tt, et puis baba-s yugi." Si Leḥlu: "Eh ben." Meḥmud Izubac: "I tura ma bɣiɣ ad tt-ẓreɣ, ur yi-ttanfen ara, ur yi-ttanef ara baba-s." Si Leḥlu: "Eh ben." Meḥmud Izubac: "I tura nniɣ-as ma yehda-k Rebbi, amer ahat ay tɛawneḍ deg leɛnaya-k a ccix, ḥala kečči i izemren ay tesɛeddiḍ ar ɣur-s, ifuk ay tesɛeddiḍ ad tt-id-ẓreɣ, neɣ mulac ur ẓriɣ anda ara d-ggriɣ." Si Leḥlu: "Ṣelli ɛla Ṛebbek, ha? Acu i tḥesbeḍ, ha? Amek, ha? Tḥesbeḍ-iyi d ayennat neɣ, ha? Si Leḥlu yuɣal d ayennat?" Iwet di tamart-is, yenna-yas: "Ah!" Meḥmud Izubac: "Arǧu, ur ttɛeggiḍ ara, ah!" Si Leḥlu yečča-t akkenni: "Ad ɛeggḍeɣ ula bas, ur tetturebbaḍ ara keččini." Meḥmud Izubac: "Anɛam a ccix, ad k-yehdu Rebbi s leɛqel." Si Leḥlu: "Keččini d yir xṣim keččini." Meḥmud Izubac: "Ay agad Rebbi, ah!" Si Leḥlu: "Aɛessas n wemkan-agi, imi akkagi ay k-yehwa, iba ad ak-ssekneɣ. Ya, d nekkini ay terriḍ d ayennat." Meḥmud Izubac iɣawel ikmes-as ciṭuḥ akken i lemleḥ ufus, ifka-yas afus-is, ciṭuḥ lemleḥ ufus kan, yenna-yas: "Anɛam a ccix." Si Leḥlu yettkemmil: "Ih, ṣafi d lɛar nekkini, ha?" Et puis, hop, din din ibeddel lehdur. "A wlidi, mačči d keččini i d-lhiɣ, kečči d argaz lɛali keččini. Ça se voit, ih, oui, kečči, aql-i da, ihi. Mi llan kra akken i yemdanen, a sidi, a wellah, a sidi, mi ufan albaɛḍ zeddigen, nutni ad ttnadin amek ara s-ssimzen. Ad k-id-zeɛfen, ur k-yehwi." Meḥmud Izubac: "Wellah a sidi, ad nenneḥcam." Si Leḥlu: "Amek, a ulac leḥya deg wayagi? Aha tura mel-iyi-d exactement acu-tt akka tura taluft-agi-inek." Meḥmud Izubac: "A wlidi, anɛam a ccix i yellan, taqcict-agi aṭṭan-is d lekdeb, ur tuḍin ara. D nettat kan i yerran iman-is tuḍen. Alors tura wwin-tt ɣer sbiṭar, wwin-tt ɣer ṭṭbib, kul wacu i sen-d-yenna, wa d aḍar-is, wa d aqerruy-is." Si Leḥlu: "Ini ɛuhd Rebbi ar akkagi i yella lḥal." Meḥmud Izubac: "Aḥeqq baba-k u jeddi-k, ih. Anɛam a ccix, ar ḥaca kan, puisque yella win tebɣa. Et puis terra iman-is teggugem bac akken imawlan-is ur tt-ttaken ara i wayeḍ." Si Leḥlu: "Ti, ti, ti, ah bon?" Meḥmud Izubac: "Ih, oui, mais arǧu tura, il faut pas aɣ-d-ẓren dagi lwaḥid. Yin ad nerr akka d akessar, ad k-id-sfehmeɣ deg ubrid. Ad k-d-sfehmeɣ amek acu ay bɣiɣ exactement ar ɣur-k." Si Leḥlu: "Iyan ay argaz lɛali, sefhem-iyi-d, sefhem-iyi-d. Ḥawa, nniɣ-ak, ça se voit kečči d argaz lɛali. Atan dɣa a wer iyi-ig Rebbi d amrabeḍ ar taqcict-agi, swa ad k-id-tṣaḥ i keččini, swa ad tekribi." Alors tura dagi, Si Leḥlu akked Meḥmud Izubac kecmen ar lqahwa bac akken ad d-swen akku, et puis ad msefhamen. Qqimen ar ṭṭabla a sidi, weḥd-sen, Meḥmud Izubac ula d netta yuɣ-as uqendur d weɛmam. Si Leḥlu: "Qahwaǧi, ay addam, efk-aɣ-d acu ara nsew, ha? Ad k-yefk Rebbi lxir d rrbeḥ." Meḥmud Izubac: "Maɛlih, d lbira neɣ ayen nniḍen." Si Leḥlu: "Amek lbira? Akkagi zdat medden. Ha, wagi d ṭṭaleb, nekkini d ccix. C'est-à-dire Meḥmud Izubac yeṭṭaleb. Ah, wiyaḍ kan snat latay ad s-nneɛneɛ, c'est bon. Yenna-yas i Meḥmud Izubac, yak kečč d latay ara tesweḍ. Meḥmud Izubac, ih, latay c'est bon. Aqehwaǧi, yerbeḥ, yerbeḥ. Dɣa iruḥ. Meḥmud Izubac. Amek, acu i tenniḍ a Si Leḥlu s uqendur d weɛmam-agi-inu? Ah, ṭṭaleb swaswa. A Si Leḥlu, ah, kan tura, ah. Meḥmud Izubac. Awa, baba-s ur yessin ara mliḥ. Nemẓer deux, trois fois, ur cukk ara yi-d-yeɛqel. Si Leḥlu. Ur k-id-yettɛaqel, ur ɛla ḥal. Meḥmud Izubac. Tura, ixuṣṣ-iyi kan ad d-lemdeɣ sin neɣ tlata imeslayen n taɛrabt, bac akken mi d-neqqar, ad twehmen. Si Leḥlu. Ah, c'est même pas la peine, azleg imi-k d taɛrabt. Ah, aqendur d weɛmam-agi-inek berka. Ah, tɣiḍ yella wacu ssneɣ nekkini. Meḥmud Izubac. Wah! Si Leḥlu. Ay yekkes Ṛebbi, ma ẓriɣ anda ddan akk. Ha, deg Ṛebbi n tcixt-agi-nsen nekkini. Ha, keččini, ha, keččini ak-inin axaṭer tɛeǧbeḍ-iyi, ibba ak-d-iniɣ akk tidet. Meḥmud Izubac. Ah, a ccix. Si Leḥlu. Oui, oui, tikerwa-k yella wacu i ẓriɣ nekkini. Meḥmud Izubac. Ah, a ccix, ur d-qqar ara akkagi. Si Leḥlu. Nniɣ-ak tixer-iyi a wlidi ula d keččini, ha. I bessif i yerran d ccix. A wellah d aɛekkus i d-refden ar ɣur-i. Uṭerma nekki xaṭini a sidi. Xaṭini akk les conneries-agi-nsen. Meḥmud Izubac. Ah bon, ṣafik. Si Leḥlu. Eh ben oui, ɣriɣ ɛamayen ar Ccix Ɛli Buzid asmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Acuɣer ara nekkini? Alors, arbaɛ-agi teqqes-iten-id tizit n ɛemmi-k, iselleṭ-iten-id Ṛebbi fell-i. Nniɣ-ak s iɛekkuzen i d-ruḥen ar ɣur-i. Anɛam a ccix, tout ça. Nniɣ-asen a wlidi tɣelṭeḍ, mačči d ccix nekkini. Nutni nnan-ak ad tuɣaleḍ d ccix bessif. Alafa nniɣ-asen, ya lḥut, ih, nniɣ-asen anda wwḍen waman ad nweqqem tassirt. Meḥmud Izubac. I lehna ya Ṛebbi. Si Leḥlu. Nniɣ-ak susem kan, yerna awar ǧu kan. Tura atan ad ttruḥun ɣur-i lɣaci, tilifun aɛrab, wa yeqqar i wa, awa, ma tkemmel akkagi, ad as-kemmleɣ kan akkagi d ccix alamma d asmi ara mmteɣ. Meḥmud Izubac. Iḥbawi, icqa-k-id keččini. Si Leḥlu. Atan waqil ittu-yaɣ uqehwaǧi-nni n Teryan Tadda. Meḥmud Izubac. Awa, n Imaziɣen lqahwa-agi. Si Leḥlu. Ihi, imi d lqahwa Imaziɣen, wellah ma neswa latay-nsen. Meḥmud Izubac. A, yesmeɛqil ma d-iwala aqehwaǧi-nni n Teryan Tadda. Ulac. Yenna-yas, eh, wow! Si Leḥlu, yenna-yas, anef-as, qqim a wlidi, ad nesgunfu ciṭṭaḥ dagi, après ad nruḥ. Mi tenniḍ, ih, waqil ad as-kemmleɣ kan akka i ccix. Af-iyi-d lmiti yifen wagi. Ah, dagi ma sxeṣreɣ, ma seggmeɣ, lexlaṣ-iw toujours yeḍmen. Ay, i leɛna ya Ṛebbi dɣa, ih, sɣers akken i k-yehwa, xiḍ akken i k-yehwa, ur k-yeqqar ḥedd acimi. Ah, ih, par exemple, ad s-tawiḍ isebbaḍen i Si Ḥmed akurduni ad ak-ten-id-yeripari. Ih, lukan ad ten-yessexṣer. Ih, ilaq ḥaca ma ixelleṣ dommages et intérêts. Tandis que ccix, ha, ad ineɣ argaz neɣ tameṭṭut ad as-inin d la faute n win akken yemmuten. Meḥmud Izubac. Ha, wellah ar akka, ad as-inin d win ay yemmuten akken, axaṭer mačči d ṛṛuḥ lmumen. Si Leḥlu. En plus, awa d axeṣṣar. Est-ce que yella wasmi d-yekker lmeyyet, yuɣal-d ad icetki ɣef win akken i t-yenɣan? Leɛmer, awa d axeṣṣar, nniɣ-ak. Meḥmud Izubac. Ha, win yemmuten ur d-yettuɣal ara ɣur-k, kul ass akka yettumbiti. Ha, ɛlik laman di lǧiha-agi. Si Leḥlu irfed aqerru-s, iwala sin medden akkenni, am akken acu bɣan ar ɣur-s, mi ikukran. Yenna-yas i Meḥmud Izubac, aha, acu yeqqar zgellin? Ha? Atnan wwḍen diɣen. Yenna-yas, akker a mmi tura keččini, qrib d lweqt, ad k-in-afeɣ dinna kan rrif n wexxam. Meḥmud Izubac yekker, yenna-yas, ih, ihi, ad k-raǧuɣ. Dɣa iruḥ. Widak-nni i s-d-idewwren i Si Leḥlu, ah, finalement neṭqen-d ar ɣur-s. Mḥend Ukennas. Ssalamu ɛlikum. Buɛlam Ukennas. Ssalamu ɛlikum. Si Leḥlu. Ɛlikum ssalam. Mḥend Ukennas. Anɛam a ccix, wellah ar meṣbeḥ nḥewwes ɛlik. Buɛlam Ukennas. A ziɣ deg lqahwa i telliḍ. Si Leḥlu. Ay amxixiw d ttberna i d axxam-iw. Ay amxixiw d ttberna i d axxam-iw. Acu tebɣam a tarwa? Mḥend Ukennas. A wlidi, d tamɣart-nni tuḍen-iyi ur k-ɛniɣ, ṣafi waḥed 6 wagguren-agi tura ur tekkir ara seg wusu. Si Leḥlu iẓẓel afus-is, isenna afus-is, c'est-à-dire fhem ya lfahem. Yenna-yas, ṣafi amek akken i as-nexdem i tura? Mḥend Ukennas. Nniɣ-as amra ad s-taruḍ sin iseṭṭiren n bermisa-nni, amra ad teḥlu. Si Leḥlu: Oui, mais il faut que ẓreɣ d'abord d acu i tt-yuɣen. Mḥend Ukennas: Anɛam a ccix, yeffeɣ-as-id uqelluẓ. Si Leḥlu: Amek yeffeɣ-as-id uqelluẓ? Mḥend Ukennas: Anɛam a ccix, tehnunnig, tehnunnig, tuɣal annect ukufi. Alors, il paraît que tura ḥaca aman-nni i tt-yeččuren. Aɛebbuḍ-is, tasa-s, aḍiḥan-is, et puis amek i s-qqaren akken tusa, au lieu ad d-ttarwen idammen, tura ttarwen kan siwa aman iḥerfiyen. Presque kul ass, kul ass tettaɣ-itt tawla. Et puis mi teqqim akka akka ad teɣli am uɣeddu. Axaṭer tteqraḥen-tt iqejjaren-is. Ad tettṣeffir taɣect-is amzun tuḍen taxennaqt. Et puis akka akka yekkat-itt ujenniw. Wellah ar acḥal d abrid nniɣ-as tedda. Nna Saɛd deg taddart-nneɣ yiwen n ccix akkenni, ḥaca-k, nettruḥu ar ɣur-s, ittak-aɣ-id tibejbujin, wellah ar waḥed 50000 ay ṣerfeɣ fell-as. Ihi d iṣurdiyen. Nessečč-as qrunfel, nessečč-as aẓarif, nessečč-as gerninuc, nessečč-as buneǧruf, rien à faire. Wanag tura lǧawi-agi, qeḍran akked lḥentit, n'en parlons pas. Wellah armi imi ssiriden i wakli. Et puis abrid-agi aneggaru mi nruḥ ar ɣur-s, semḥ-iyi kan deg wawal. Ih, ibɣa ad d-yefk tebbet yada. Alors tebbet yada-agi nekki ugadeɣ-tt. Ugadeɣ ad tt-itebbet belli ad tɛeddi dayen. I amek ihi, ugadeɣ, ugadeɣ. Si Leḥlu winna ihedder, netta iẓẓel toujours afus-is. Et puis iqqar-as s ufus-is: Awi-d ah! Awi-d ah! Winna yeggumma ad yefhem. Alafa Si Leḥlu yenna-yas: Amek akken i tura? Ṣelli ɣef nnbi. Mḥend Ukennas: Ṣella ɛli wa sellama. Ih, c'est-à-dire tura anɛam a ccix, nniɣ-as, nniɣ-as tura keččini amek ara s-nexdem? Si Leḥlu: Wellah ma fehmeɣ acu akk i d-teqqareḍ. Buɛlam Bukennas, mmi-s-nni n Mḥend Ukennas, inṭeq-d: A wlidi, anɛam a ccix, tuḍen meskint yemma. Tura aql-aɣ newwi-yak-id 30000-agi d lweɛda i wakken ad s-d-tefkeḍ ddwa. Si Leḥlu yeṭṭef lweɛda-nni, lweɛda-nni-ines iwet-itt ar iciwi-s. Ini-as: Ah, keččini fhem acu d-tenniḍ. Ah, twalaḍ tura? Ah, aqcic-agi yessen ad ihder. Ini-as: Akkagi i ak-qqareɣ a mmi, ah, kul awal s lmeɛna-s, ah. Alors tura, c'est-à-dire, d yemma-k i yuḍnen, yak? Buɛlam Ukennas: Ih. Si Leḥlu: Ṣafi, ɣef akkagi i d-tenniḍ, ibzeg uksum-is, tettaɣ-itt tawla, tteqraḥen-tt iqejjaren-is. Et puis tetteɣlaca. Et puis tettexcawat. Buɛlam Ukennas: Anɛam a ccix, wellah ar akkagi swaswa. Si Leḥlu: Iba oui, fhem-iyi-d, fhem daɣen kečči ayen akk i d-tenniḍ fehmeɣ-t-id. Uṭer ma baba-k ammer am netta, wellah ma fehmeɣ acu i d-yeqqar. Ṣafi, ihi tura, amek i ddwa-ines? Buɛlam Ukennas: Anɛam a ccix, d kečč i yeẓran. Si Leḥlu: Ilaq-as ddwa ḥellu. Buɛlam Ukennas: Anɛam a ccix, d ayen i nebɣa ula d nekkni. Si Leḥlu isferfud deg lǧib-is, yenna-yas: Leqlam, tadwet, ijbed leqlam, tadwet, ṣelli ɛla nnbi. Ciṭuḥ lkaɣeḍ amellal, ijbed ciṭuḥ lkaɣeḍ amellal, yenna-yas: Ad as-naru akka un petit quelque chose. Buɛlam Ukennas: Ad k-ibarek Rebbi a Si Leḥlu, wellah madda bik. Si Leḥlu: Ad awen-aruɣ taḥerzet, après ma tawḍem s axxam, gret-tt deg ufenǧal n waman. Après aman-nni ilaq-as ad tess deg-sen ciṭuḥ. Ciṭuḥ taṣebḥit, ciṭuḥ tameddit. Buɛlam Ukennas: Anɛam a ccix, ad k-iǧazi Rebbi s lxir. Ciṭuḥ taṣebḥit, ciṭuḥ tameddit, ih. Mais alors, oh, bab lqahwa-nni ziɣ ur t-yeɛǧib ara lḥal. Ata ineggez-d, yenna-yas i Si Leḥlu: Amek akka tura keččini dagi ara yesṭaliḍ lbiru-inek neɣ? Si Leḥlu: Ih, ila tayni tura, qrib nefs n ssaɛa-agi i nettraǧu. Bab lqahwa: Ulac latay, allez, kkret ad telḥum, allez, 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 hop, hop, yessufeɣ-iten-id. Si Leḥlu: Kunwi s Imaziɣen-agi, lukan ad teṭṭfem le pouvoir. Bab lqahwa: D Imaziɣen i pij ta merde, ay ccah! Si Leḥlu: Acu i ken-yeǧǧan mazal-iken meẓẓiyit? Bab lqahwa: Ruḥ, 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 allez! Si Leḥlu yenna-yas: Iẓra Rebbi acu i d-yefka deg uɣyul, yekkes-as acciwen. Yuɣal ar Mḥend Ukennas-nni akked mmi-s, yenna-yas: Est-ce que ttkellixeɣ fell-awen nekkini? Mḥend Ukennas akked mmi-s-nni nnan-as: Ah, ḥaca a ccix, awa, lḥun tura ur sɣad ara wihin. Si Leḥlu iqqim ar lqaɛa, ikteb-asen taḥerzt-nni, ipli-tt en quatre, yenna-yas: Ax taḥerzt-nwen, axaṭer nekkini tura ad ruḥeɣ, sɛiɣ ccɣel, ad d-ifk Rebbi ccfa. Mḥend Ukennas akked mmi-s-nni nnan-as: Amin, Allahumma amin. Si Leḥlu: U ma yella kra d-iqedder Rebbi, siwlet-iyi-d, ad ruḥeɣ ad s-ɣreɣ akka kra n tṣuret. Mḥend Ukennas akked mmi-s-nni nnan-as: Ad k-ibarek Ṛebbi s tussda, neǧǧa-k deg lehna. Dɣa ruḥen. Alors, dagi ilaq ad nuɣal ar dinna ar uxxam-nni n Jeddi Yebrahim. Si Leḥlu isṭebṭeb-d. Tawcirt telli-as tawwurt. Si Leḥlu. Attan tmeɛzuzt-nni, attan. Ha tin akken i yewwin leɛmer, wamma d kemmini i d-yeldin tawwurt. Iyya-d, iyya-d a tafat n ddunit-iw, mi kem-ẓriɣ gar wallen-iw ttuɣ i iɛeddan fell-i. Tawcirt. Ay asmi akken, anɛam a ccix, keččini tessneḍ ad thedreḍ, nekkini ur fhimeɣ acu i d-teqqareḍ. Si Leḥlu. Ɛennaɣ am Ṛebbi, ini-as aql-i helkeɣ, xerṣum ad ig Ṛebbi yiwen wass. Aql-i dagi d dadda-m Si Leḥlu ad kem-ṣwaniɣ. Awal amezya-inu. Tawcirt. Ay asmi akken ččiɣ yemma, ur k-nniɣ ara nekkini ṣwani-yi. Si Leḥlu. Ad yili Ṛebbi yid-m, kemm yuɣen winna. Argaz-nni-inem ha-t-an kan, ha-t-an kan, u yaxi amessas. Tawcirt. Anɛam a ccix, acu i tebɣiḍ? D ayagi i d-tefka twenza. Am taɣaṭ turez temrart. Tekkes kan anda ara akken i tessaweḍ temrart-nni. Si Leḥlu. I leɛnaya Ṛebbi dɣa amɛawaju am winna, ay kra yekka wass yettɛassa. Amek akka tura ur kem-yettaǧǧa même pas ad tẓureḍ ccix? Tawcirt. Anɛam a ccix, ur teẓriḍ ara i keččini. Ha wi k-yeḥkan amer d ayagi kan. Ha ulac uɣilif. Si Leḥlu. I leɛnaya Ṛebbi wagi mačči d lɛadda wagi. Yekkat-ikem. Ihi, wellah ar diri-t. Ɛeqleɣ diri-t. Tameṭṭut tamelḥant akkagi am kemmini yekkat-ikem. Tisipak llan yergazen, iban kan lukan ay d-tefkeḍ amelyun, iba ur zmireɣ ad kem-wteɣ. Kemmini iɣimi yid-m am ṛṛeḥma. Ha? Awer yaweḍ, ccmata ben ccmata, waɛluḍ afuḥan. Lukan mačči d argaz-im, dayen, amek yeɛni ay d-teggriḍ gar ifassen-is? Tawcirt. Ya nɛam a ccix, nniɣ-ak d aya d-tefka twenza. Ur issin ara rrbeḥ, d aɛluḍ, ih. Si Leḥlu. Aha wa lmumnin, ah, mačči wagi ilaq-as ad tesɛeddiḍ aɛudiw seddaw-as akken ad icaɛaf. Tawcirt. Ay lukan mačči d leḥya-nni, setḥaɣ ɣef lɛerḍ-iw, tilaq ad twaliḍ. Si Leḥlu. I amek ihi, wellah nniɣ-am d ayagi kan i s-ilaqen, i weɛdaw n Ṛebbi. Huma yefka-kem-id sseɛd-iw, aya leblab, aya ḍu. Oh, iwala wejjir-nni, argaz-nni n tewjirt, ziɣ kullec ɣef umeẓẓuɣ-is. Dɣa Si Leḥlu akked tewjirt, yiwen yerra akka, wayeḍ yerra akka. Si Leḥlu yeqqar-as kan, way, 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 yenser. Jeddi Yebrahim. A Wejjir, yuɣal-d ccix-nni neɣ mazal? Wejjir. Yuɣal-d, ih, tura i t-id-ufiɣ dagi yettbaraṭin taqjunt-nni-inu. Jeddi Yebrahim. Anda yella ihi? Wejjir. Anda ẓriɣ Ṛebbi-s nekkini? Jeddi Yebrahim. Ruḥ ini-as ad d-yas. Si Leḥlu ikcem-d, yenna-yas, ssalamu ɛlikum. Jeddi Yebrahim. Ssalam u ṛeḥmatullah. Anɛam a ccix, tufiḍ-iyi tura kan ad d-steqsaɣ fell-ak. Si Leḥlu. Ad fell-ak isteqsi lxir. Ruḥeɣ kan hewwiɣ-d aqcic-agi. C'est-à-dire Meḥmud izubac-nni, ah. I tmerbuḥt-nni cwi-tt kra? Jeddi Yebrahim. Ha buh a ccix, ur cwi ara. Si Leḥlu. Tant mieux, tant mieux. C'est pour ça nniɣ-ak ilaq ad as-d-naru taḥerzt. Jeddi Yebrahim. Anɛam a ccix, wellah ar ugadeɣ. Abrid-agi ugadeɣ. Si Leḥlu. Ah, wa, ur ttluqum ara aɣbel. Sɛiɣ kra akken n ddwa, yiwet n tyita. Ah, mmi, ad ig Ṛebbi tewweḍ ar tegnit-nni Muḥemmed Rasulullah. Jeddi Yebrahim. Anwa-t uqcic-agi i d-tewwiḍ yid-k? C'est-à-dire Meḥmud Izubac-nni. Netta Meḥmud Izubac yesɛa qendura ɛmam, ur t-teɛqaleḍ ara d netta. Si Leḥlu. Ah, d yiwen uqcic kan akkenni. Jeddi Yebrahim. Ya, ini-as i winna, mreḥba yes-k a mmi. Dɣa yettuci-as laman. Meḥmud Izubac. Iṛḥeb-ak lxir. Si Leḥlu. Ah, d yiwen seg lexwan-iw. Jeddi Yebrahim. Ah, acḥal n lexwan ɛni i tesɛiḍ? Si Leḥlu. Ah, wa drus. Ad twaliḍ les jeunes tura. Efk-asen lbira, ǧǧan-ak kullec. Jeddi Yebrahim. Ha, wellah ar akka, susem kan. Si Leḥlu. I wwiɣ-t-id, axaṭer ad tiḥwiǧ-it yelli-k. Tawjirt atta tḍall-d, teṭṭef-as-d afus i Lwizet. Tenna-yas, a Jeddi Yebrahim, ha-tt-an yelli-k tekker-d. Nniɣ-as ur ttenkar ara, nettat tenna-k ad kkreɣ. Si Leḥlu. Ih, anef-as ad tt-id-iwet ciṭuḥ ubeḥri. Inṭeq ɣer Meḥmud Izubac-nni, yenna-yas, ay amessas, ruḥ tura keččini, ax taḥerzt-agi, ɛelleq-as ɣef temgerḍt-is. Après ad k-d-sfehmeɣ qu'est-ce qu'il faut faire. I yuɣal ar Jeddi Yebrahim, ijbed-it-id akkin mebɛid, et puis isemḥalleq-as s yiɣil-agi ayeffus. Et puis yeṭṭef-it-id seg tamart, ce qui fait que mi iruḥ ad d-idewwer aqerruy-is Jeddi Yebrahim, mi iruḥ ad d-idewwer kan aqerruy-is akkin ar deffir bac akken ad iẓer acu ixeddem uxunu-nni netta akked yelli-s, dɣa Si Leḥlu ad s-d-yerr aqerruy-is akka. Kan akkenni, Yerna isseḥmay-as aqerruy-is s ṭaṭa baṭaṭa, iqqar-as dinna: "I imala a sidi, urgaz-a, ur teẓriḍ ara keččini asmi nnejmaɛen lɛulama? Qqimen la ttemcawaren, meqqret ddeɛwa. Nnan-as: Anwa aṭṭan i iweɛren? D aṭṭan n yergazen neɣ d aṭṭan n tlawin? Ɛenna-ak Rebbi ma ur yi-d-tefkiḍ tameẓẓuɣt." Alors llan agad i s-yennan oui. Llan agad i s-yennan non. Nekki nniɣ-asen oui et non. Surtout que lemɛanda n tnuḍin akked lemɛanda n yergazen ur ɛdilent ara. Ih, ur ɛdilent ara. C'est pour ça tameṭṭut qqaren-as ya leɛla tuɣ lalla. Tandis que argaz, par contre, argaz d argaz. Ih, twalaḍ tura. Ce qui fait que dɣa, ay irgazen a tifeɣ, wa seqcer tɣeẓẓeḍ. Alors, imi tenniḍ, Si Leḥlu ur ifuk ara awal, Lwizet-nni, tinna yeggugmen akken i tenṭeq-d ar Meḥmud Izubac, tenna-yas: "Nniɣ-ak nekkini, nekkini jamais ad beddleɣ." Jeddi Yebrahim: "Ad neṭqet, ṣebḥan-k a win i ɣ-d-ixelqen." Yuɣal ar Si Leḥlu, yenna-yas: "Si Leḥlu caylellah, Si Leḥlu caylellah." Dɣa yuɣ-as aqerruy-is i Si Leḥlu: "Anɛam a ccix, lxir-ik a tas-nni uqerruy." Si Leḥlu netta yuli yeṭṭaḥer, irra-d nnehta. Ijbed tamacwart, isukk-itt ɣef nnger-is, yenna-yas: "Pa, pa, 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 wellah a sidi, phu, Muḥemmed sidi, almi cerweɣ tidi." Lwiz: "Ih, neṭqeɣ-d, lameɛna a baba neṭqeɣ-d bac akken ad ak-d-iniɣ belli ma yexḍa Meḥmud Izubac, nekkini wellah ma zewǧeɣ-tt. Wala, et puis yehwa-yak kan tettruẓuḍ aqerruy-ik. Bu pansiyuni-inek, fkiɣ-t i Sidi Ɛebdnaṣer ad t-isdil." Jeddi Yebrahim: "Mi?" Lwiz: "Ha-t lqedd, ha-t uqabub." Jeddi Yebrahim: "Amek?" Lwiz: "Ulac akkin, ulac akka." Jeddi Yebrahim: "Ah!" Lwiz: "Hḍer neɣ qqim." Jeddi Yebrahim: "Tit!" Lwiz: "Ɣas d baba ay telliḍ, iba ur tesɛiḍ ara lderwa ay tefkeḍ i win ur nehwi ara." Jeddi Yebrahim: "Ih!" Lwiz: "Ǧelleb akken i k-yehwa." Jeddi Yebrahim: "Ih!" Lwiz: "Mačči d taɣaṭ nekkini akken ay tezzenzeḍ." Jeddi Yebrahim: "Tit!" Lwiz: "Ad ḍeggreɣ iman-iw ar lbir ay axir wala ad aɣeɣ win ur yenhaw ara." Jeddi Yebrahim: "Mi?" Lwiz tesseḥma-tt kan akkenni. Tenna-yas: "Nniɣ-ak, wellah ur d-tettawiḍ win i k-yehwan. Tixer ur yi-d-iren ara. Et puis tettpirdiḍ kan lṭan-ik dagi. Nekkini awal nniɣ-ak-t-id. Tefra weḥd-s. Ay." Jeddi Yebrahim: "Acu tesgurruḍeḍ dagi fell-i, ha? Ṭṭef akkin iqjan-im." Idwer ɣer Si Leḥlu, yenna-yas: "Anɛam a ccix, ma yehda-k Rebbi, err-itt akken tella." Si Leḥlu: "Ha wa a xali Muḥ, a tura yefsi Rebbi di yersi, ur nezmir ara ad s-nɛawed ad tt-ncudd. A tura ma tebɣiḍ, zemreɣ ad k-sɛeẓẓgeɣ ma tebɣiḍ." Jeddi Yebrahim: "A k-ibarek Rebbi." Yuɣal ɣer yelli-s-nni: "Amek tura kemmini?" Lwiz: "Nekki nniɣ-ak-d, wellah ur d-tettawiḍ akk ayen i k-yehwan." Jeddi Yebrahim: "Jmaɛ liman ar ḥaca bu pansiyuni ara taɣeḍ." Lwiz: "S yemma a lukan ad mmezleɣ." Si Leḥlu: "Rǧu tura, ǧǧet-iyi tura, ah, ilaq ad s-d-naf ddwa i taluft-agi." D aṭṭan-nni-ines i s-yulin s aqerru. Ini-as i Jeddi Yebrahim: "Eǧǧ-iyi kan tura, ssneɣ acu n ddwa i s-ilaqen." Jeddi Yebrahim: "Anɛam a ccix, attan ɣur-k kan tura, ih, tura kemmel kan lxir-ik." Si Leḥlu: "Awah, eǧǧ-iyi kan, nniɣ-ak, tura ad twaliḍ. Yella waṭṭan ur nesɛi ara ddwa, arǧu tura, ssefhem i ṭṭaleb-agi i d-iddan yid-i." Yenna-yas i ṭṭaleb-nni: "Ay amessas, yya-d kan tura keččini ar da." Ṭṭaleb-nni, c'est-à-dire Meḥmud Izubac, yenna-yas: "Anɛam a ccix, yerbeḥ." Si Leḥlu: "Ih, yya-d ad k-d-sfehmeɣ. Tura ilaq-ak, aql-ik la tettwaliḍ. Tura Meḥmud Izubac-agi, nettat d win ay tebɣa. Baba-s yugi Meḥmud Izubac-agi n yinyen. Alors tura, ce qui fait que nettpirdi kan dagi lṭan bezzaf. Diri leḥmeq, yelha leɛqel. Ilaq ad s-d-naf ddwa-ines i waṭṭan-agi, et puis bihfih." Ṭṭaleb-nni: "Yerbeḥ, yerbeḥ a ccix." Si Leḥlu: "Rbeḥ tafeḍ. Ihi tura nekkini, ɣef akken walaɣ, ddwa-agi yiwen kan i yellan, mačči 14. Ha? Ciṭuḥ n trewla tarebbanit, tfehmeḍ akka? Ad as-tessexḍeḍ mliḥ, mliḥ snat tmiqwa n lmir uṣebber akked lamiri, ha? Ad tent-tessefsiḍ deg waman n ccix. Ma tugi ad tsew neɣ yella wacu i d-tenna, keččini ḥrec. Ur as-ttixir ara alma teswa kullec." Ṭṭaleb-nni: "Yerbeḥ, yerbeḥ a ccix." Si Leḥlu: "Rbeḥ tafeḍ. Ruḥ tura, ssufeɣ-itt ar dagi ar ujardin, ha? Awi-tt ad tt-id-iwet ubeḥri, ha? Awi-tt ad d-tewt atur. bac akken ad s-ikkes leḥmeq-agi teḥmeq akka. Nekki ad qqimeɣ dagi ar baba-s, ad s-iniɣ sin neɣ tlata wawalen. Ruḥet leɛnaya n nnbi fell-awen. Mais surtout am akken i k-nniɣ, wwet azrem, bit, ha? Wwet azrem s aqerru. Meḥmud izubac izuɣer yelli-s-nni n Jeddi Yebrahim, ruḥen. Jeddi Yebrahim akked Si Leḥlu qqimen-d. Jeddi Yebrahim: Acu-ten ddwa-agi i d as-d-tenniḍ akka? Nekkini leɛmer i sliɣ yes-sen ddwawi-agi. Si Leḥlu: Ah, wigi d ddwawi-nni n zik, n zik-nni, lhan i les cas d'urgence, yiwet n tyita. Jeddi Yebrahim: Dayen tessager tbelleḥleḥt i yejmeɛ uzrem. Ha ya tura ad twalim lqum i d-ittnekkaren. Si Leḥlu: Les jeunes n tura weɛren mačči d kra. Jeddi Yebrahim: Eh, qu'est-ce que c'est que tura Meḥmud-agi n yinyen i d-snulfa akka tura? Si Leḥlu: Eh, les jeunes n tura a xali Muḥ weɛren. Jeddi Yebrahim: Pourtant a sidi rebbaɣ-tt-id bien comme il faut. Jamais ttɛemmideɣ-as ad teffeɣ. Si Leḥlu: Ad aɣ-yawi Rebbi deg ubrid. Abrid-nni kan i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Ha, d abrid-nni i d abrid yelhan. Jeddi Yebrahim: Ttminutiɣ-tt même mi ara truḥ ar lakul. Si Leḥlu: Ha, yuɛer nnif a xali Muḥ. Jeddi Yebrahim: Ttakeɣ-as 10 dqayeq mi ara truḥ, 10 dqayeq mi ara d-tuɣal. Si Leḥlu: I anda d-ttbanen yergazen? Jeddi Yebrahim: Awah, tagi ma tkemmel-itt akkagi, hawa, illa ay d-terwel deg lakul. Si Leḥlu: Ilha win ittḥezziben i tmeddit. Jeddi Yebrahim: Ih, nniɣ-ak akkagi, axaṭer amcum-nni, i sliɣ mazal-it iṭṭamaɛ, i lukan ay tt-yaker. Si Leḥlu: Awah, tt-yaker, keččini aql-ik cclaɣem-ik dagi. Jeddi Yebrahim: Anef-as kan, mazal ur yessin ara. Si Leḥlu: Ih, bac ad k-ikellex yiwen i keččini, ilaq ad ittnekkar ṣṣbeḥ zik, zik i yitran. Jeddi Yebrahim: Ax kra refden yesrusu, ma yuɣal ad tt-iẓer, ad as-mleɣ nekkini. Si Leḥlu: Ur k-ittizmir ara axaṭer tɣelbeḍ deg leɛmer. Et puis keččini, sselḍin da mi ara tekkat. Ih, win iḥercen kter keččini, winna, il est pas bête. Wejjir ata isderdef-d d tazzla, isfigli-d. A Jeddi Yebrahim! A Jeddi Yebrahim! Ah, ya ssbeɛ ssiɛqa, ata terwel! Oh, akked Meḥmud Izubac, ṭṭaleb-nni, ah, d netta ziɣen, atan, atan, atan d ccix-nni, d wagi i s-d-imlan abrid, atan! Jeddi Yebrahim iṭṭef aqerru-is, yenna-yas: Kul fois amek ara yadbeɛ fell-am, ah! Amek a ccix, ha? Bla ddin ɛemmaṛ-ik ulac din, ar d ak-fiziɣ. Yenna-yas i Wejjir: Ṭṭef-it keččini, ar ɣur-k ad irwel. Ad d-awiɣ tamegḥelt-nni-inu, ad fiziɣ. Wejjir isuṭi ɣef Si Leḥlu. Ideqqem-it, yenna-yas: Ah, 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 tettarraḍ iman-ik dagi d ccix ubaẓar. Cad ad temmteḍ, amḥiḥ d ulac. Ɛli n Dulu ata yessaweḍ-d. Yewwi-d Lla Taseɛdit, tamɣart-nni n Si Leḥlu, yenna-yas: A Wejjir, acu akka? Yenna-yas i Lla Taseɛdit: Atan ccix-nni-inem tura, atan, nniɣ-am dagi kan ara yili. Wejjir: Susem kan! Lla Taseɛdit: U yemma, seg ṣṣbeḥ ttnadiɣ fell-ak. Amek ihi, yelha kra ccix-agi-nwen neɣ ccix-agi wen-d-mliɣ? Wejjir: Terwi fell-as! Lla Taseɛdit: Ay axeṣṣar-iw, acu wen-yexdem yeɛni? Wejjir: Terwel yelli-s n Jeddi Yebrahim, et puis d netta i tt-yesrewlen. Ɛli n Dulu: Ya, terwel! Wejjir: Terwel ih, nettat d Meḥmud Izubac, win akken yugi baba-s, meɛna d wagi, ha-t-a, d netta i d kullec. Ɛli n Dulu: Way, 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 ɛebla Rebbi ar tin umɣar-nni, u yerna netta aqerruy-is ad iruḥ wakali. Lla Taseɛdit: Ay argaz-iw ameɛzuz, d tidet dɣa? Si Leḥlu: Ah, tettwaliḍ, ha-t-a. Lla Taseɛdit: Amek, akken neɣ akkagi, i lɣaci-agi yettmuqulen? Si Leḥlu: Ih, ruḥ in-as kemmini. Lla Taseɛdit: Lukan meqqar i tezzenzeḍ aqelwac-nni aberkan i d-teǧǧiḍ ciṭuḥ deg idrimen. Si Leḥlu: Ruḥ s axxam, izha wul-im. Lla Taseɛdit: Ad qqimeɣ akken ad k-weqmeɣ lkuraǧ. Ilaq ad temmteḍ d argaz, ah? Wellah ma ṭṭaxreɣ alamma temmuteḍ. Si Leḥlu: Yah. Jeddi Yebrahim yuɣal-d s ufusil de chasse. Tawejjirt tetbeɛ-it-id teqqar-as: Ad ixzu Rebbi cciṭan! Ad ixzu Rebbi cciṭan! Jeddi Yebrahim: Ruḥ akin kemmini! Yenna-yas i Si Leḥlu: Cahad ad temmteḍ! Tura ad awiɣ leɛmer-ik! Si Leḥlu: A wlidi, a xali Muḥ, xzu cciṭan ad fell-ak iruḥ! Ah, ad ddmeɣ aɛekkaz rẓiɣ-t ɣef uɛrur-iw, et puis dayen. Jeddi Yebrahim: Nniɣ-ak cahad ad temmteḍ! Acu d wagi? Jeddi Yebrahim idewwer aqerruy-is akkin, iwala Meḥmud Izubac akked Lwizet-nni. Ahnan uɣalen-d. Meḥmud Izubac: Tura a Jeddi Yebrahim, atta yelli-k, rriɣ-ak-tt-id, axaṭer ur bɣiɣ ara ad s-tiniḍ rẓiɣ-ak lḥerma. D tidet, niqal nebɣa ad nerwel, et puis anda ara tt-issufeɣ Rebbi ad teffeɣ. Almi uɣaleɣ ufiɣ mačči akka i xeddmen yergazen. Ur zmireɣ ara nekkini ad akreɣ yelli-k. Tura nekki nusbeɣ-k-id. Ma tqebleḍ-iyi, ṣaḥḥa. Ma ur d-iyi-teqbileḍ ara, dayen. Acu kan i bɣiɣ ad k-d-iniɣ tura, sik tewweḍ-iyi-d tebrat, tura kan i tt-id-yefka ufaktur. Alors, il paraît que ɛemmi-nni yesɛan l'hôtel deg Paris, yewweḍ leɛfu Rebbi. Et puis, comme ur yesɛi ara dderya, d nekki ara t-iwerten. Jeddi Yebrahim niqal yeblumet kan. Iɛweq d acu ara d-yini. Akken d imi yesla i l'hôtel deg Paris, yenna-yas: Eh ben, eh ben, eh ben, ula d nekkini akkagi ay ttḥibbiɣ irgazen. Ha? Ad k-fkeɣ yelli, ih, et puis s lferḥ d ameqqran. Si Leḥlu: Taneɛrit ay At Baɛli, imi d aɣ-d-ggran wussan. Tawejjirt. Tawejjirt tserreḥ i teɣratin. Diriririririririri. Nna Taseɛdit tenna-yas i Si Leḥlu: Tura imi aql-aɣ akka tselkeḍ, ihi meqqar ihi tbeɛ kan abrid-agi i d-tewwiḍ. Ad tcixeḍ ɣef yiman-ik, yelha. Si Leḥlu: Ihi, ihi, rnu-d kemmini. Tgeḍ-iyi deg umadaɣ udris, yerna mazal ad d-ternuḍ. Meḥmud Izubac: Amek? Tura akka d ccix, acu ara ternuḍ? Si Leḥlu: Ah, remarque, oui. Yenna-yas i temɣart-is: Ṣaḥḥa, ruḥ temneɛḍ abrid-agi, puisque malgré tout tessuliḍ-iyi almi uɣaleɣ d ccix. Mais cfu-kem-id, tura ifukk ay d-tettkebbireḍ, ha? Ma ulac ad zeɛfeɣ, et puis mačči zzɛaf-nni n wasmi akken znuzuyeɣ iqelwacen. A bu yedmim, a bu yedmim a mmi. Jeddi Yebrahim, buu! Yebda yettiri s igenni. Tiɣratin ɛlin di llu, iruḥ yuzzel, yewwi-d abidun. Iwqeɛ-itt zdak ar dak dinna, ccḍeḥ, u la révolution tettkemmil. Cebken-tt-id si mkul tama, rran-aɣ-t-id i ma, ulac wara d-inefsen, nɛelw-d yemma-tsen. Cebken-tt-id si mkul tama, rran-aɣ-t-id i ma, ulac wara d-inefsen, nɛelw-d yemma-tsen. Ttekkan akk ɣer ddula, ɣran irkul f tḥila, ɣezzifit ifassen-nsen. Lukan d ay cbiḥen kra wi ur cbiḥen ara, d ay ɛebbaṭ ay deg-sen. Inɛel-d yemma-tsen, inɛel-d yemma-tsen. Amek ihi idrimen llan, ad ten-yemneɛ Rebbi deg iɣeblan, ufan anda ttfarasen, inɛel ddin yemma-tsen. Amek ihi idrimen llan, ad ten-yemneɛ Rebbi deg iɣeblan, ufan anda ttfarasen, inɛel ddin yemma-tsen. Tturgan izimen iswari, ɣur-sen kra n leḥwari, ruḥ keččini in-asen. Nutni ččan swan zan, sɛeddayen ussan yelhan, ala wiski i tessen. Inɛel ddin yemma-tsen, inɛel ddin yemma-tsen. Zgan deg l'hôtel Aliti, di Saint-Georges d Muriti, iḍ kamel ad sextutusen, inɛel ddin yemma-tsen. Zgan deg l'hôtel Aliti, di Saint-Georges d Muriti, iḍ kamel ad sextutusen, inɛel ddin yemma-tsen. Azekka ad ten-teẓreḍ imi tettwaliḍ taderreḍt, seg wakken d ixnanasen. Ur bnin leklab ami acḥal iseggasen ayagi, sberbiren fell-awen. Inɛel ddin yemma-twen, inɛel ddin yemma-twen.